มาเอาไม่ขึ้นเหรอเฮ้ยขึ้นแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมา Genshin Impact กันตามสัญญาวันนี้แน่นอนครับอีเวนท์ที่ผมดอนไว้เริ่มมาก็พูดผิดแล้วดองไว้ตั้งนานนะครับอันนี้ครับไม่รู้ว่านานขนาดไหนนะหมายถึงว่าไอตัวอีเวนต์เนี่ยมันใช้เวลามากขนาดไหนแต่เขาบอกว่าเนื้อเรื่องนี่สุดจัดเลยนะผมก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะโอ้มันเป็นพาร์ท 1ด้วยแสดงว่ายาวอยู่นี่อะไรอ่ะมันมีอะไรอย่างนี้มาด้วยเหรอเปลี่ยนภาษาไทยก่อนลืมครับภาษาไทยมาพร้อมแล้วเกมนี้ดีนะครับเปลี่ยนภาษาแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องต้องรีสตาร์ทใหม่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันก็เป็นแค่อะไรนะอาจจะต้องโหลดนู่นโหลดนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะทำนี้ก่อนเลยเฮ้ยสัปดาห์นี้มีพิวแพดป่าวะใช่ปะเฮ้ยแย่ละยังไงดีวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคผมขอเดี๋ยวนะอีเวนต์ไม่อยู่ไหนอ่ะมันต้องกดไปที่นี่ใช่ไหมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย what ผมขอไปนี้ก่อนได้ปะอันนี้มันอีเวนต์ที่เราถ่ายรูปนี่หว่าอยู่ดีมีอันนี้มาเฉยเลยเป็นไอเทมเสริมแน่เลยครับที่แบบว่าเอาไปติดกล้องได้แล้วมันจะนู่นนั่นนี่ไหนดูซิเฮ้ยชาร์ลอตด้วยมีเสียงพากย์ด้วยครับคุยอะไรกันวะรอเล่นอะไรวะ I read that a gang of criminals tricked the Gardamex by disguising themselves as blubber beasts. It's true, isn't it? เมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลยอยู่ดีอะไรอะ I've invested all my savings into graph adversarial technology and even taken out a sizable bank loan. I'm begging you like the beggiest beggar in all of เราต้องบูมกล้องอย่างนี้ด้วยเหรอOkay. I need you to calm down a little, Miss Lapine Pauline. I admire your passion for your research, and I don't mean to dash your hopes for those, big-ticket orders. But I'm afraid I'm not joking. The Blubber Beast incident was a short story mailed to us by an anonymous amateur author, written in the style of a true story. นิยายเหรอ Oh, Paimon sees what happened here. Sounds like the report Lapine Pauline read in the Steambird wasn't in the news section after all. Funnily enough, I actually remember being in a meeting where the editing team was debating the potential risk of misleading the public with this story. They even went to Maison Gardiennage for advice. But to our surprise, they fully supported us printing it. They figured that the false intel would be a great way to dupe potential criminals into wearing ridiculous costumes when breaking the law. In truth, Gardamex are extremely sophisticated in their capabilities. They can identify criminals just as reliably as the best human guards, so a crude disguise isn't going to get you far. แล้วอยู่ดีมันมาเป็น If anything, it'll just make you stand อะไร out วะ all the more. Since we ran that โกเควสได้ไงเนี่ยดูมันอีเวนต์หนึ่งเลยผมไม่ได้ดูวะ arrests, including เอาละ one สองอีเวนต์ซ้อนไม่ได้ไม่น่าใช่เนาะ a Titanic red-crowned finch, and เฮ้ย a Spectre Man. So I knew this story had helped out law enforcement, but this is the first time I'm learning of an innocent citizen ไม่อันนี้ being มันส่วน deceived ต่อ by it. จากอันนั้นนี่ใช่ไหมส่วนต่อจากที่เราทำมาแล้วอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะที่ไปถ่ายรูปอะUh-oh. So Lapine Pauline's whole research project is based on a fictional story?
which means we're not gonna get a big bonus after all. But more importantly, she's gonna lose everything she's invested. Traveler, Paimon, you're back. I was กลับ in มา the แล้วไปถึง area ไงวะ taking some photos for a story when I got to talking to Miss Lapine Pauline about her research. อ๋อใช่ครับ She ใช่ told me ใช่ about ใช่ your collaboration. ผมไปนั่งถ่ายรูปมาให้ครับ Write an article to spread awareness เกือบไม่ทัน about นะ image แต่ยังดี recognition เพื่อนผมเขา technology. ยังใจดีนะครับ She แจก even มาให้ paid เพียบ for เลย the article and gave me one of her แต่ทัน prototype ทัน devices ทำเองอะ before ทัน I could get เออ awarded in. I unfortunately had to dash her เหมือนมาดู home. ไลฟ์ผมแล้วก็มารู้ I'm เอ้า afraid all your ไม่ hard มีเหรอ work เอา is ไป in เลยไป vain เลยอย่างเงี้ย too. แต่มันจะเหลืออยู่แล้วครับ Desperately trying to find a way ให้ to ทำ7 rescue วัน the ใช่ไหม project มา and ทำ get แค่ you แบบ the 4 วัน more สุดท้าย you're มันก็ due. ทันอ่ะ I've tried to let her down gently, but she's finding it all very hard to accept. This is a new situation for us too. It's such a pity. It seems like the author was only trying to make the story interesting, and the Maison อันนี้ Gardiennage มันต่อกันปะ only had Fontaine's best interest in mind. น่าสงสารนะ Wait, Miss Lapine Pauline, what are you doing? I'm Huh? gonna pick a fight with a Gardamek, head to the opera at Biclès, and get a one-way ticket to the fortress of Meropide. เดี๋ยว That way, I won't have to repay my debts. It's the only way I can afford to keep on living. ได้เหรอ Oh, there's no need to go that far. I mean, come on, look at you. You wouldn't even dent the Gardamek's armor. In all likelihood, they'd only hold you up at the Maison Gardiennage for a few days before letting you out, and then you'd still have เอ้า to ผมลืม repay แช your ร์ debts. แป๊บนึงนะ Actually, instead of going into the technicalities of that, how much did you actually invest? How bad can it really be? อ้าว 270,000 mora. Okay. 26,000 เหรอ Escaping to the fortress of Meropide over a sum like that seems like a last resort. Surely there must be other options. Not anymore. 260,000นี่หว่าเมื่อกี้ ผมฟังอย่างเดียวครับ ผมไม่ได้ดูเมื่อกี้แชร์อยู่พอดีเกมนี้ถ้าแท็บจอมันจะพับจอครับ I scraped together some savings over the past few years, but I put every last mora into this project, and now I'm left with เอาเงิน nothing. ผมวะมีเท่าไหร่วะ It's จะ not just 60 ล้านแล้ว my มั้งเนี่ยใช่ปะ savings that are gone. ตังค์มันเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย Future as a graph adversarial technology specialist and my dreams of มันน่าจะมี becoming ที่ a ให้เราละ billionaire ลาย one เงินบ้างนะ day. คาสิโนอะไรเนี่ย ผมคงไม่ได้ครับเกมนี้มันเท่าไหร่เองใช่ปะ15 บวกอย่างมันอ่ะ My life is over. Don't despair, Miss Lapine Pauline. I think I know a way for you to turn this around. This prototype you've given me, the camera lens for image recognition sample collection. It's really quite something. You said you designed it specifically for high-fidelity image capture and analysis, yes? The rapid focal length adjustment is a very useful function in its own right. It's sure to make many journalists' jobs much easier. In fact, I'd say it has the potential to revolutionize Fontaine's news media. So your research efforts thus far are by no means in vain. The technology you've developed may have many อ้าว applications ก็ that ยัง you've ดีครับ never even แหม considered. Really? เอาไปขายได้นะ Absolutely. นี่ I've been working as a journalist for the Steambird for a long time now. No one understands the issues we journalists face on a day-to-day basis better than me. So keep calm, take heart, and start thinking about mass production. In the meantime, I'll show your invention to all my colleagues to ขายเล develop นส์ interest in your กล้องเลย product. นะ Can't ก็ดีอยู่นะ believe it. If this is true, then I can look into setting up a whole camera lens development pipeline. ไม่น่าจะขนาดนั้นนะ Big ticket orders and billionaire aspirations are still in the cards. Oh, maybe I should consider taking out another loan. That way, I can จะดีเหรอวะ rapidly improve the lens production process, be the first to market, and prepare to battle for dominance in the camera อย่าเพิ่งรีบ industry. ใจเย็นใจเย็น Stop daydreaming about your pipelines for a minute. Just take it one step at a time and see how it goes. There's no sense in putting all your eggs in one เดี๋ยว basket ซวย before อีก things are even off the ground. And I can probably speak to some people I know and license my image recognition device to a workshop to raise some funds. I can't อ้าว believe ไม่ I ฟัง didn't เลย think อัน of นี้คือ this ไม่ฟัง sooner. แม้แต่นิดเดียว There's no time to lose. I need to get to work. Early bird gets the worm. ไปซะแล้ว Can you believe her? She just ran off. ไปซะแล้ว Pretty sure our advice went in one ear and out the other. งั้นเราก็ต้องปล่อยไปแล้วครับทั้างนั้นนะ It's understandable.
When inspiration and passion strike at the same time, it's all too easy to throw yourself headfirst into your work and forget about everyone around you. A lot of journalists are the same way when they're first starting out. But don't you worry. I'm gonna write an article on all this and I'll be checking in on her regularly. โอเค Her research has the potential to benefit the entire journalistic community. I'll give her plenty of input to stop her from going down any rabbit holes and make sure mass production of her lens can begin as soon as possible. งั้นฝากด้วยนะ Reassuring to know that you'll be looking out for her, Charlotte. Actually, you know what? Why don't you two take this prototype lens? เอ้ยใช่จริงเหรอให้ผมตัวเนี้ยสุดยอดมันเอาไปใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหมวะไม่แน่ใจ In your hands, it's sure to capture some amazing sights. ใช่ปะใส่ฟิลเตอร์ปะ Thanks a lot, หรือมันเป็น Charlotte. เลนส์ซูมมากกว่าเดิมวะ Bonus, no biggie. This makes everything worth it. จำไม่ได้แล้วครับลืม You're welcome. I got something out of this too. The boundaries between real news reports and news-like fiction must not be blurred, even when there's a compelling justification for doing so. Yes, that's how I'll phrase it to the editors when I give them my feedback. Let's hope we don't mislead any more well-meaning citizens in the future. จบลงไปด้วยดีนะครับแหมก็ดีนะเขาค้างเอาไว้ให้นะผม ไม่งั้นไม่ได้แล้วมันคือเอาไว้ทำอะไรอ่ะนี่ผมพลาดแน่ๆเลยอ่ะมันต้องเอาไปอ๋อมาใส่ในนี้หรอมันใช้ยังไงวะเปิดใช้งานไอเทมเปิดใช้งานอยู่อ๋อนี่ไงซูมแล้วโฟกัสได้เร็วขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนนะปกติผมก็ไม่ใช่สายถ่ายรูปด้วยสิโอเคเราไปในส่วนนี้กันแล้วครับอุ้ยร้านตกปลาเหรอถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอคนที่ขายเบ็ดตกปลาคือคนที่ตกปลาไม่เป็นปะ ใช่ไหมไหนดูสิยังไงเนี่ยใช่เปล่า That can't be right. เฮ้ยมีพากย์เสียงด้วยเอาว่ะ What if they're real after all? No, that can't be. But what if there's a chance? ถ้ามันใช่คืออะไร Yes, miss. Is there something that's bothering you? Oh, no, it's nothing. I'm Della Roche, the representative of the Fontaine Fishing Association. How can I help you? อ๋อเราได้คำขอมาครับคำขออะไรนะลืม Oh, so you're adventurers. Oh, finally, someone has heard my prayers. เขาไม่รู้จักเราเหรอ I could tell you were really bothered by something. Don't worry, you've got two super experienced นิดหน่อย adventurers ด้วยนะ here. We'll take care of จริง anything ไม่ต้องจ่ายแล้วก็ได้นะเดี๋ยวนี้เราแบบ as long โห as you pay us a little bit of โม more. ลายใช้ไม่หมดนะครับ Oh, you are exactly the helpers I need. See, the problem is that the fish around a fishing spot at Irenaeus have just all up and vanished recently. They disappeared too quickly for it to have been the work of human anglers. As the representative of the Fishing Association, I had planned to go and investigate the area right away. Right, but unfortunately, as the representative of the Fishing เนี่ย Association, แต่ว่า there are a few other errands that I absolutely แต่ have to ว่า run. นะ So you'd like us to investigate the spot for you? ชัดเลย Exactly. แล้วมันมีปัญหาอะไรวะ You're right on the Mora. ก็แค่ไปตรวจสอบ So ไม่ I ใช่ thought หร I อ could delegate this work to you. Are you two some kind of prophets, knowing exactly what I was going to say like that? Or maybe like the oracles you read about in fairy tales? Yeah, we're just really experienced in this kind of ใช่ thing, ใช่ that's มีคน all. มาขออะไรเยอะแยะแล้วเราก็รู้นะ Well, I'm glad to hear it. I'll get a good night's sleep knowing the two of you are on the case. But don't we just need to investigate the missing fish? It really doesn't นั่นแหละ sound มันดูไม่ too เห็นยากอะไรเลย difficult. No, you mustn't let your guard down. As the representative of the Fishing Association, I have good reason to believe that อิม the fish น้ำ have เหรอ gone missing due to an encounter อิม with the water IMP อะ imps. นะมันมีวอนแบบนั้นอยู่ในเกนชินด้วยเหรอเนี่ย Yes, you're both Outlanders, right? Our local fairy tales often speak of a terrifying underwater creature called Thelxie. The story our parents would tell us was What? always the same. If we went to the water alone, then we'd be snatched away and eaten by a water imp called Thelxie.
child eating water imp? Did they tell you what it looked like? My father would always describe it as a beautiful, multicolored snake woman, while my mother said it had a handsome face. It's really strange, though, because you'd also hear other people describe it as just a chubby penguin with a deceptive appearance. Even though the tales vary regarding its appearance, everyone agrees that it's really dangerous. It lives in an underwater cave surrounded by pallid bones and uses its sensitive nose to track down lonely children who've lost their way. And once it finds a child, it uses its alluring singing voice to lure them into the water before swallowing them whole. Pretty terrifying, isn't it? พูดน้ำหรืออะไรพวกนั้นเนาะ Sounds kind of scary. But isn't that pretty normal for a fairy tale? After all, those kinds of stories are usually made up to help keep children away from danger. But what if the fairy tale was inspired by a real-life tale? Just like how a water vein always has a source. มันก็ยังไม่มีหลักฐานเรื่องนั้นนะ Well, I wouldn't call it evidence per se, but I've heard some rumors lately. They say that someone recently saw a child walk into the water as if he was possessed by something. Doesn't that sound just ไม่ใช่ like ว่า he เขา was จะไปหา responding ขอ to ง the หรอกเหรอ call of a water imp? So you mean someone really got eaten by a water imp? ไม่น่า It's นะ all hearsay, so it's hard to confirm. But still, they all say this happened on Irenaeus. That's no laughing matter if you ask me. Both the Opera House and the Fountain of Lucine were built there, and the sources of many water veins can be traced to the island as well. Combine that with the mysterious mist, the huge tree with expansive underground roots, and the rumor that the fish shapes on the island can understand human language. Is it really so shocking that an island so shrouded in mystery could harbor a terrifying water ไม่ imp น่า as ใช่ well? ไม่น่า Why does Paimon feel like you're pulling our leg? You're just piling on the rumors now. แต่ไม่เป็นไรยังไงเราต้องไปดูอยู่แล้วเนาะ เรารับคำขอมาแล้วนี่ใช่ปะ Then we can't just ignore the situation, right, traveler? อืม Oh, marvelous. Then I'll just mark the stretch of water on your map. Don't forget that no matter what, safety always comes first. ครับความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งครับ safety first ครับ มาเราก็ไปตรวจสอบเนาะ โอ้โห เดี๋ยวตรงนู้นเลยเหรอ ไกลจัด มันต้องมี3 พาร์ทเหมือนเดิมแน่เลยอะพาร์ทหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง ยาวๆไป ยังไม่ได้เก็บไฮโดรคูลัสด้วยนะครับ เก็บวันไหนดีวะ Is this หรือวันศุกร์นี้เลยไหม วันศุกร์ถ้ามาพิวแพดได้ก็ It's really peaceful. ก็เก็บไฮโดรคูลัสไปเลยดีไหม Look, there's some footprints over there. ผมวิ่งหน้าผมอยากเล่นลายซอพีละรอยเท้าเหรอ These look pretty fresh. Did the water imp get someone again? เราไปเจอ Let's look around and see if we can find anything else. เจอฟูมิเน่ปะเนี่ย เพราะว่ามันมีสปอยมาแล้วอะครับ Wait, did you hear something just now? สปอยในหน้าปกอะเสียงอะไรมันเสียงอากาศฟองอากาศขึ้นมาเหรออ๋อนี่ไงชัดเลย เดี๋ยวใจเย็นไว้ว่อน Traveler? ครับ I'm sorry. I forgot I was still wearing this. ไหนอะ Fruminay! ก็ใช่อ่ะเด Paimon, are you okay? แปลว่าเขาตื่นตระหนกไปหน่อยครับ Paimon nearly mistook you for a water imp. Thank goodness it was just you wearing your helmet. Huh? A water imp? ถ้าเราตรวจสอบเกี่ยวกับอิมน้ำอะ Felxy, you say? เทลส์อีกแล้วเหรอหมายความว่ายังไงวะ Huh? You know that name too? Or do you know someone else is trying to investigate the water imp? อย่าบอกเลยว่าเขาก็รับคำขอเหมือนกัน I เอาไม่ think ใช่ our situations are probably unrelated. มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไง Sure, if that's in order. เดี๋ยว I know the ไม่ใช่ name ออเดอร์ข because นาด of นั้น one of my employers. She noticed the clockwork penguins I brought to the workshop and contacted me through the shop's owner. She has commissioned me to make a special toy. Following her request,
I've named the toy Thelxie. เทลซี่ Huh? But isn't it a little creepy to name a toy after a water imp? Wait, hold on. For a minute, you never take commissions from other people. นั่นดิ Yeah, but, she made a special request. But out of respect for her privacy, I can't really talk about it. It's alright though. She'll be coming over to check on my progress shortly, and I'll just tell her that you're two of my trustworthy companions. Hearing that, she might be willing to share some information, and you'll be able to continue with your investigation. ครับ Huh. Even though you seem a little cold and reserved sometimes, you're still really considerate. Our target isn't necessarily the water imp, though. We're primarily here to investigate the disappearance of the fish. The fish? I think I may have connected the dots. ว่า These past few weeks, I've been taking Thelxie for underwater testing every day. The pressure testing makes a นี่ไง lot ผม of ว่า noise. เกี่ยวกับเรื่องราวที่แบบมีเด็กเดินลงไปในน้ำเนี่ยก็เนี่ยแหละ Disappearing fish? Well, ส่วน it was ฝูงปลา probably ที่หนี because ไป of ก็ me. ใช่เหรอวะ That actually makes a lot of sense. มันเป็นไปได้มากเนี่ยเห็นปะ The child we heard about who walked into the water was also... Yes, I think that's quite likely as well. แล้วเสียงดนตรีอย่าบอกนะว่าไอ้เทลซี่ที่เขาเป็นคนทำมันเป็นอุปกรณ์ไขลานป่ะอาจจะมีเสียงดนตรีออกมาปะ โอ้ชัดเลย From the fairy tales might look like, ชัดเลย but it all turns out to be just a hoax. ปิดแล้วครับปิด I'm sorry. ปิดเคสแล้วครับเคส close ครับ Sounds เคส like close I've created a lot of trouble for ไม่ everyone มีอะไรละ else as well. I'll try to finish this commission as soon as possible. Once I'm done, the fish should come back. อืม Thanks for offering, but I can't trouble you any more than I already have. Hey, it's no trouble at all. Didn't you just call us your trustworthy companions? Companions are all about helping each other, you know? But don't you need to report back to your commissioner? That's not how it works. See, Paimon's got these commissioner types all figured out, even though we were just tasked with finding out why the fish had gone missing. If we tell them now that it was all just a misunderstanding, you can bet they'd just immediately hand us another commission to help them get the fish back. ไมมอนรู้ดีจังวะ Exactly, so if we can help you finish up your work and get the fish back, that would save us an extra trip. นั่นสิฮะ Is that what you'd like to do as well? ทำไปเลยครับ Huh. สุดท้ายต้องมาทำอยู่ดีแหละ Alright, I'll trust your judgment. Please follow me. I've made ก็ a ไป makeshift YouTube ไม่กระ camp ตุกแล้ว over ใช่ไหม there. มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันชอบแบบกระตุก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งที่บิตเรทที่ผมส่งอะไรพวกนี้มันปกติมาก ไม่เป็นแล้วเนาะนะผมขอ โอเคไหนดูสิอ๋อตัวเนี้ยนะ I've seared Thelxie in the tent. วิน่ารักอ่ะ He can respond to some simple เป็นกวินเหรอ verbal commands. You can try calling his name and see if he'll come over. ใช่เหรอ แล้วเขาสั่งเสียงได้ด้วยเนี่ย สุดยอด Sounds pretty advanced. Let Paimon give it a try. Hey, Thelxie. Thelxie. Are you there? เฮ้ยเดินมาหาเลยอ่ะวิน่ารักจัดมีรหัสมอสเหรอ So that's Fremine's version of Thelxie. It's also penguin-shaped, just like Pear. เป็น Yep. กวิน Had That's a- Thelxie lived know. in Penguin Town, he'd probably have become great friends with Pear. มันเป็นกวิน It's You move not penguin really เหรอ anywhere famous or important. Don't worry about it. เมืองหมายถึงเทแวนมีเพนกวินด้วยวะเนี่ย Nice to meet you. Do you know how เรา to ไม่เคยเห็น say เลยนะ hello? อะไรอ่ะ พูดได้ไหม I wanted to install a language output module, but due to time constraints, I อ๋อ had to give ไม่ up มี on เวลา the เอาถ้างั้นมันก็ idea. เล่นดนตรีไม่ได้ดิ As it stands, Thelxie can only output messages that were pre-written Hot into mod its แน่เลย motherboard. I haven't given him the ability to convert those messages into discernible words, คือรับ so คำสั่งได้อย่างเดียว he ครับ can't โต้ really ตอบไม่ talk ได้ to us just yet. อุ้ยโจ No need to get so technical. So basically, you want us to help
you complete and install this language module, right? No, there's no need. That wasn't one of my จ้าง employer's ไม่เอา requests. It was just something I wanted to try. แล้วมันเหลืออะไร I อ่ะ have two other things I'd like your help with. The ปรับ first แก้ is ว to ง do จรการ some ทำงาน integration testing on Thelxie's motherboard to make sure he will be able to function properly in most situations. ครับ That doesn't sound too hard. And what's the other thing? แล้วรู้ได้ไง The ว่าเราทำ other ได้วะเนี่ย shouldn't take too long either. You'll need to find Thelxie some ต้อง colorful หาของ shells เหรอ and เปลือกห coral อยแล้วปะการัง so I can craft a weapon for him. อาวุธเหรอ A weapon? เอาไปทำอะไรนี่ Does he have to fight? เพนกวินถืออาวุธเหรอ นี่มัน Revenge of the Penguin ปะเนี่ย Thelxie will need to be able to charge forward โอ้ with a ผมนึก weapon ถึ in ง hand, like that brave prince of legend. ผมนึกถึง2 อย่างครับ ตอนนี้ Part of my employer's ไอ้เพนกวิน request. ในอาร์คอะ What an imaginative ที่ไปเอาโพลิเมอร์ way. 1 อันที่ 2 คือ Thelxie เพนตัน after a ใน water imp, Battle but Spirit wanting him to look like a โอ้ prince. my god Well, เหมือนเพนตันมากกว่านะ regardless ตัว of นี้ his role or species, Thelxie's purpose is the same. Just like Pear, he has come to this world to serve as somebody's companion. อุ้ย ตอบโต้ได้ด้วย เนี่ยมันรหัสมอสใช่ปะ เรา Whoa, แปลความหมาย Thelxie ได้ just ปะ said วะ something again. Could he understand เฮ้ย what we were ผม just ขอ talking ลอง about? ดูนิดนึงนะครับ He can react to certain key words, but รหัสมอ unfortunately, ส due to the lack of a translation module, he still can't quite communicate with us. That's a pity. But anyway, the most important thing right now is for us to get to work. Maybe let's start by doing some testing on the motherboard. That sounds like something we can do here in the camp. Sounds good. The motherboard is on my workbench, so please follow me. Ah, here we go. I have this testing manual, so feel free to reference it if you get มัน stuck. มีคนแปลหรือเปล่าวะ Want to give it a try? It's okay if you don't succeed immediately. I've got a lot of backup boards just in case. อ๋อ เนี่ยเหรอ ซ่อมวงจร Okay. Knowing you, I'm sure you'll be able to figure it out. เนี่ยผมเปิดตารางรหัสมอสนะแก้เหรอ อ๋อ เลื่อนไป ต่อ นี่มันอีเวนต์นี้นี่หว่า ไม่ได้ครับ อย่างเงี้ย ผิดละผิด อ้าว เดี๋ยวเอาไปไงอย่างงี้ อันนี้ easy นี่คือง่ายนะ ต่อแบบง่ายสุด You're doing well. Just as I expected. We've taken on a lot of similar tasks before, you know. Then let's move on to the underwater part. It's just as I mentioned earlier. อันนี้ไปเก็บ We're ของ after เนาะ colorful shells and coral. Oh, speaking of which, you're both already pretty used to Fontaine's underwater environment, right? อือฮึ Okay, that's good. Just let me know if you ever feel เขาจะไปดำกับเราด้วยเหรอ uncomfortable. I'll make sure to stay right by your side. เออ อันนี้เราเก็บได้ใช่ไหม ผมเคยเก็บผมเก็บไปแล้วเหรอ อ๋อไม่ มันไม่บาน ถ้าอยู่ข้างน้ำอ่ะนะ แปลกจัง ปกติดอกไม้อันนี้ถ้ามันอยู่ในน้ำมันเก็บได้เลยนะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ
ดูซิว่าเราต้องไปเก็บอะไรแล้วทำไมเขาต้องเอาน้องไปเทสในน้ำด้วยวะให้น้องสู้เดี๋ยวใครมีมาวะ Right over there. We'll be able to find something that'll help us with our search. อ๋อ This is it. ใช้หอยสัง We call this thing an echoing conch. It can... Did you notice any interesting places? นี่เราเคยใช้แล้วครับตอนหาของนู่นนั่นนี่ฮะ Let's go check them out. นี่คืออะไรอ๋อนี่ไงได้ละแล้วไงต่อตามเส้นทางนี้ไปโอ้สะดวกดีสะดวกดีไม่ใช่ของทั่วไปนะครับอันนี้เป็นของเฉพาะในอีเวนต์นะเนี่ย Alright, these should be enough. Let's head back to camp. Thank you for staying out here with me all this time. ก็คือไปดำน้ำกับเขาจะบอกว่าเคียงมันชวนเล่นอะไรนะไรซอลคอมพานีครับผมบอกขอวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหมวันเสาร์แล้วกันวันอาทิตย์ดูบอลคือผมก็อยากเล่นนะแต่แบบเวลามันไม่ได้ครับวันนี้ผมก็ต้องมาสตรีมเกนชินไงเพราะว่าเน้นไปแล้วอะไรนะคอมมิตไว้แล้วว่าจะมาอ๋อนี่คือผู้ว่าจ้างเขาเหรอFremine, you're back. I thought you might have been out diving. I'm sorry, Madame d'Estray. I must have kept you waiting. I can report, though, that the construction of Thelxie is going quite smoothly. There's no rush. I'm your employer, not your supervisor. And these two are... เป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วย They're two of my trustworthy companions. คู่หูที่เชื่อถือได้ They're here to help me work on Thelxie. Yes, I see. I suppose it's only natural for someone responsible like you to have some reliable friends. It's really nice to meet you, Madame d'Estray. Are you Fremine's employer? Paimon is Paimon, and this is the Traveler. Greetings, my new friends. Just call me Zuria. ไอมอนเป็น You are both so เขาเรียกว่าอะไรนะ adorable. The sight of you reminds me of ล่าม little ส่วนตัว fairies under a cottage roof. พูดน้อย Oh, do you really think so? Of course. If my child had friends like you, then perhaps he wouldn't have become so obsessed with the tales of water imps. And I อ๋อ wouldn't have had to trouble ก็เลย Fremine ตรง here จง with ใจ this ตั้งชื่อ commission. ไอ้ Obsessed with the น้อง tales of อันนี้ water? ว่าเทลซี่อย่างเงี้ยเหรอน้องเพนก So วิน you don't know anything about my request yet? ผม I ไม่ would รู้ have เลย thought ครับ Fremine had explained it to you already. เปล่าครับ ก็แค่เราแค่ทำตาม It was a private งาน matter, เฉ so ย we didn't want to just share it willy-nilly. เป็นเรื่องส่วนตัวด้วย So Monsieur Fremine is even more discreet than I had thought. As you are assisting him with the project, I believe it'll be beneficial for you to learn more about its vision and history. But it would be quite impolite of me to simply pile all of my troubles on you without your permission. So, would you like to listen to my story? Sure, you can tell us anything. You've already said nice things about us, so we'll try our best to help you get through your troubles. Ah, what a lovely little fairy. Then let me think of a way to put my situation into words. รู้แล้วครับ I'm sure you're already familiar with the tale of the water imps, right? Simply put, parents came up with a story, painting water imps as scary abductors in an effort to convince their children to stay away from the water. My child is rather special, however. While most other children are terrified of Thelxie, he's infatuated with him. Infatuated? With a water imp? What a brave soul. Yes, he told me that he thought the water imp might have just been misunderstood. In his mind, instead of singing to abduct children, the water imp actually sang out of a longing for companionship. As a result, he often goes near the water in secret.
So he wanted to become friends with the water imp so it wouldn't be lonely any longer? รอ Unique way of thinking. โอ้ Thank you, little Paimon. He indeed has always stood out from the crowd. He was actually diagnosed with loneliness syndrome when he was only 8 years old. It's a type of mental ผ disorder. มเขาเริ่มจะเข้าใจแล้วว่า Those affected ทำไม by it เขาถึง often บอกว่า feel เนื้อเรื่อง extremely อันนี้มัน lonely ถึง and lose interest นะ in many mundane activities. The syndrome is probably what made him so determined to ก็ become เลยท friends with the ำ water เฮล imp. ซี่ออกมา Oh แต่ no. ทำไมต้องเป็นเพนกวินด้วยอ่ะ Is it a very serious disorder? If you were to become afflicted with the disorder, Paimon, you would only be ไพมอน able น่า to จะ say less than a fraction of the words you're saying to the traveler now. น่าจะขาดใจตาย I won't accept that. We would have to find a doctor to help cure Paimon. Paimon has a 2,000 word quota for เอ daily อ conversations with the traveler, and she won't settle for a แต่ single เรานี้แทบไม่ค่อยต่อเท่าไหร่เลยเนาะ The family doctor has already begun to treat my son, but since the disorder is rare, there aren't many good regimens for treatment. He's also developed some new symptoms lately, such as uncontrollable delusions. Huh? Uncontrollable what now? Uncontrollable delusions. To put it simply, he can no longer differentiate between fantasy and reality, and spends all his time in his fantasy world. Then what is he seeing in his fantasy world? It's a dream that he often mentioned to me when he was younger. I've compiled what I could understand เดี๋ยว of ผม his ขอ recent ไปจิบ rambling. น้ำแป๊บนึงครับ It goes a bit like แต่ว่าใส่หู this. ฟังไว้ด้วยเราจะได้ยินเสียงพากย์ไหน โอ้โหมันไม่ใช่เสียงพากย์แล้วอันนี้แหละอันนี้เป็นในอดีตมีอาณาจักรอิมที่ยิ่งใหญ่และงดงามแห่งหนึ่งอยู่ใต้มหาสมุทร500 ฟุตในซาลาเซียเพลนเฮ้ยดินแดนใหม่วะเนี่ยมีอิมน้ำน่ารักอยู่มากมายได้เวลาพูดถึงอิมนะผมนึกถึงแบบไอตัวแบบตัวเล็กๆแล้วก็มีปีกแล้วก็ถือ3 ง่ามอ่ะ เออไม่ค่อยจินตนาการถึงอย่างอื่นได้ครับพวกมันอยู่ในบ้านที่สร้างด้วยเปลือกหอยและปะการังหลากสีเวลากลางวันจะคอยทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลอสูรทะเลแล้วเวลากลางคืนพวกมันจะร้องเพลงท่ามกลางพืชน้ำสีทองมากมายพวกมันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกระทั่งวันพาเหรดสายรุ้งมาถึงมันเป็นเทศกาลสำคัญที่ราชาองค์ใหม่จะจุติก่อนวันนั้นเหล่าอิมน้ำจะเลือกเปลือกหอยที่มีค่าที่สุดในบ้านของตนเองออกมาผูกมัดด้วยกิ่งและใบไม้สีทองมอบให้กับองค์ชายอิมน้ำที่พวกเขารักที่สุดในวันเส้นทางสายรุ้งนั้นองค์ชายได้เดินบนสะพานสายรุ้งที่ทำจากเปลือกหอยเหล่านั้นรับมงกุฎจากราชาท่ามกลางเสียงกู่ร้องและวันสุดท้ายก็ส่งคำอวยพรของราชาองค์ใหม่แก่อิมน้ำทั้งหลายชื่อขององค์ชายคนนี้คือเทลซี่ Amazing. Your son came up with all of this? เฮ้ยแต่งเรื่อง He ได้เอ really งเหรอ crafted a lovely fairy tale world อีก for ไป Felxy. ทำนิยายได้เลยนะเนี่ย A beautiful dream. นั่นดิ But perhaps no beautiful dream can ever last long. You see, the story ended with a twist. วันพาเหรดสายรุ้งในครั้งนั้นมาถึงตามกำหนดแต่ก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนพวกมันทั้งชั่วร้ายอำมหิตหน้าหวาดกลัวเหล่าอิมน้ำที่ชื่นชอบในเสียงเพลงไร้ซึ่งกำลังจะต่อต้านได้เมื่ออาณาจักรถูกยึดราชาถูกสังหารเหล่าอิมน้ำก็ถูกกักขังจนหมดสิ้นและสภาสายรุ้งที่งดงามก็พังลงในวันนั้นองค์ชายได้หนีไปอย่างยากลำบากด้วยการปกป้องของบุคคลลึกลับสวมหน้ากากแต่เขาสูญเสียทุกสิ่งไปแล้วจึงทำได้เพียงร้องเพลงเศร้าโศกทั้งวันทั้งคืนทำไมไอ้บุคคลลึกลับสวมหน้ากากผมนึกถึงแดนสลีปวะและมีเพียงเด็กที่โดดเดี่ยวเหมือนกันเท่านั้นที่สามารถได้ยินมันได้นี่มึงพูดถึงตัวเองเหรอ How did the story end แล้วฝน like ต this? กด้วยไง Is that kind of fantasizing what caused your son to develop his loneliness syndrome?
Well, it'd be more accurate to say that it was the syndrome that caused such terrible delusions to manifest. But in any case, the biggest problem is the patient eventually loses themselves to the fantasy world of their own creation. My poor child can no longer differentiate between imagination and reality. He's begun to see himself as Thelxie. Perhaps in his mind, the loneliness he felt became the same as that of a prince who lost everything he ever loved or stood for. What? So that's what you meant by uncontrollable delusions. Then we have to help him snap out of it. มันน่าจะยากครับ Alas, most of the time he acts as if he can no longer sense or interact with the real world at all. I've had several discussions with the doctor, and we think it is best to try to guide his fantasy. He once wanted to make a picture book of his imaginary world, but since the disorder progressed too quickly, he never quite got past the first page of the book. If we could use this book as a breakthrough for his condition. Here, you can take a look. So Zuria's son also saw Thelxie as a penguin. อืม Oh, he looks so sad. โอเค What we ก็เป็น should do now is สิ่ง help him ที่ complete อะไร this นะ picture book. ทำให้เรารู้ว่าทำไม However, ต้องสร้าง we'll lead the story หุ่น to a เพนกวินออก different มา ending. One where the water imp prince is eventually able to restore his kingdom with the help of his friends. We'll need to chase away his loneliness and sorrow and let him perceive a world full of hope again. That's what I mean by guiding his fantasy. เออ Just need to แต่ง finish เรื่อง the picture book. แต่ง Why นิ else ยาย would we แต่ง need to อะไร make a ได้ fantasy นะครับ as well? ขายได้นะเนี่ย Because we need to treat the book's story seriously, as if it's a history of things that have really happened. We'll need to go on a journey like Thelxie and help him regain his crown and country. But my child can no longer go on a journey of his own. This is why I commissioned Fremine here to craft a Thelxie, and then I'll paint the journey with this Thelxie into the picture book. Like a stand-in for your son. Paimon's starting to get it now. Oh, you really put a lot of thought into this, Zuria. Paimon still has one question, though. Where will we be able to find a Water Imp Kingdom? There are some ruins on the seabed of the Salacia Plains. I've already asked Fremine to research them for me. We'll be able to use one of the ruins as the kingdom. ต้องทำขนาดนี้นะ To act out a performance of, a brave งานดู journey ยิ่ง through ใหญ่ the เนาะ Kingdom of Water Imps. As long as we chase away the monsters in the ruins, it'll count as chasing away the monsters in the Water Imp Kingdom, right? Sadly, no. We won't just be putting on a performance. It's just as Zuria said. We need to take this seriously. And the only way we can take this seriously is if we choose to believe everything that's happening is real. So we'll be playing it straight? Or, making it a fully immersive experience? Neither of those really มัน sound ต้องเป็นการแส right. ดงใช่ไหมเนี่ย Well, either way, we'll still be able to help, right? เดี๋ยวลองดู It's all ไม่รู้เหมือนกัน There's no need to เราก็ get that แสดงมาเยอะ serious. แล้ว It's not a big deal. I believe in my son. We can just see this as him wanting to stay asleep for a bit longer because he's so enamored with his dream. Zuria. Keep your spirits up, everyone. If we were to look troubled, my son is sure to become anxious as well. I should be heading back right about now to check on my son. We temporarily moved to a place on the hill over there, so my son will have a better spot to convalesce. It's not far from the water, and there's also a great view. Feel free to come find me if anything urgent comes up. Understood. There's also one last thing. Since these two friends were able to help me out, I've made some more progress on Thelxie. I estimate that he should be ready sometime tomorrow. That's great news. I must thank you all. With that in mind, how about we meet here in 2 วัน 2 ข้าง days' หน้า time อั to นนี้ catch คือ the 2 วันใน Kingdom ชีวิต of จริง Water Imps. เขาให้ช่วงเวลา ทางอีเวนต์เป็นพาร์ท 2 แน่นอนเลยครับ All right, แต่ว่า everyone. Let's meet again in ของเรา another เนี่ย 2 มันผ่านมา days. แล้วว่าน่าจะเล่นได้เลย Zuria's
Zeria sure is a brave and optimistic lady. Fremine, do you think her plan will work out? Let's discuss that over by the tent. There were a few things that I didn't bring up because the Madame was here. นี่แล้วเราคุยกับเฟอร์มิเน่ก่อน wrap up ก่อน เอ้าเดี๋ยวอะไรอ่ะบันทึก อ๋อ What is it, Fremine? What did you want to say? If you don't mind me asking, I would like the two of you to mentally prepare yourselves. เตรียมใจอะไรครับ This is the first time that you've met anyone with the syndrome, right? I know you two are both really strong and will do everything you can to help the child. But with the syndrome being the way it is, if things don't quite turn out as we wish, I hope you'll be able to accept the outcome and not put too much blame on yourselves. Fremine, why do you bring this up all of a sudden? Didn't we just promise Zeria that we'll be optimistic about everything working out? It's not that I'm not optimistic. It's just... อาจจะเข้าใจดี So that's why you looked like you knew exactly what she was talking about. Wait, Fremine, don't tell Paimon that you also... No, ไม่ครับ no. ไพมอนน่าจะแค่ Please don't ไม่ใช่แบบ misunderstand. เฟอร์มิเน่น่าจะแค่ I've never had it. I've just... เคยเห็นมาแล้วเหรอผู้ด้วยการคน I've ก่อน just seen many cases of it at the House of the Hearth, back when we lived under the previous director. They say there are many factors surrounding the development of this illness. I've heard everything from hereditary factors and one's state of mind, to environmental factors and even ley line disorder effects. Some even say it could be caused by contamination from god remains. And from the cases I've seen, there weren't many positive outcomes. อ๋อ In the worst cases, จากไปเลยเหรอ the patient could even pass away. What? It could get that serious? And here Paimon thought they'd just stop talking as much. Yeah, that's just the nature of it. So if you'll find it difficult to cope with the worst case โอ้ยไม่เป็นไร scenario, ครับ เราผ่านอะไร I มา would เยอะแล้วเนาะ prefer that you back out right now. I don't want you to help only to feel like you failed. Yeah, that's right. Paimon's seen all of those things too. No matter how hard it might get, we won't be scared. Really? Then in that case, let's see this real-life fantasy adventure together to the end. Yeah! But Paimon has a question. If this illness can really be as bad as you've described, then do you really think Zuria's method will be able to help? After all, we'll just be using a toy as Thelxie and some ruins as the Kingdom of Water Imps. The whole adventure will only be turned into a picture book for her son to read. Well, I think it should be able to do something. To harbor a fantasy means that the child wants to save himself somehow. The only reason he's allowed his dream kingdom to fall is because he's lost control of his heart. But if we can help him regain control and escape from the darkness, we'll be able to change his world. Like helping someone who's lost their voice be able to speak again. Oh, Paimon sees มัน what ดู you're ยาก saying ลำบาก now. เนาะในความเป็นจริงมันในชีวิตจริงเรามันมีโรคแบบนี้อยู่ How ปะ do you understand all of this so well, เหมือน Fremine? เคยได้ยินนะ แต่แบบไม่แน่ใจแฮะ Well, maybe because I've also had many of my own dreams in the past. I even had my own fairy tale world, much like that boy's. ไม่ถึงเมืองเพนกวินใช่ไหม I was able to draw a lot of support from it, เออ so I believe in the power of fantasy worlds. So you remembered. เออ What Penguin Town? Why doesn't Paimon remember? Is that also a fairy tale world? Don't leave Paimon in the dark!
อายปะเนี่ย It's just อาย one เลย of เอานี่ my มาครอบหัว personal quirks. Please pay it no mind. Anyway, Penguin Town is a peaceful place with lots of penguin residents. They're all really good at making clockwork toys. And Pear is the town's triumphant hero, as well as the one who quietly protects the whole place. Pear? But didn't you make Pear yourself? อืม Well, I often think that Pear only came to me because he realized how much I needed him. หรอ So it's not so much that I made Pear, as Pear chose me as his friend. Fremine, are you sure you're not losing control of your fantasies as well? No, I don't think so. I can still differentiate between fantasy and reality. I just believe that the fairy tale world of my dreams must also exist somewhere. It might just be hidden, which is why it's difficult to see. Or it will only reveal itself at very specific times. Specific times? Like when you put on your diving helmet? Yeah, that's the general idea of it. Really? Paimon just said that because you put on your helmet. Have you ever observed the surface world from underwater? It's as if you're viewing a whole different world from the outside. It's a very surreal feeling. Both alienating, but also as if you're being protected by something. I have a similar feeling when I put on my diving helmet. In those moments, it's possible to see some truly wondrous things, as if a fairy tale has become reality. It's almost like a sort of miracle. Really? Like a miracle? Well, if that's in order. ไม่ใช่เอ้ยเป็นคำสั่งนะเป็นคำสั่งใช่ Now's not the time! Fremine still has Dulcie's weapon to make. We don't want to bother him now. เฮ้ย Right. สวัสดีครับ สวัสดี I คุณ still have to collect ริว some โตะนะครับ tools I'll need ใช่ไหม to ผมอ่าน craft ถู the กปะเนี่ย weapon. I've got to finish everything before tomorrow. Thank you for reminding me, Paimon. I'm sure there'll be other opportunities for you to try my helmet. Thanks for all of your help. I'll be off for now. Let's meet up here again in 2 days. จบพาร์ท 1ไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็น อันนี้มันยังไม่ปลดใช่ไหมมันต้องเสร็จด่านก่อนหน้านี้มินิเกมครับ เดี๋ยวเราเล่นทีเดียวก็ได้เนาะ อันนี้ดำน้ำเก็บของผมว่าเราทำเนื้อเรื่องต่อก่อนแล้วกัน รออีก2 วันนะครับ วนไป ปรับ Is your child feeling any better? Thank you for your concern, Fremine. His condition is fairly stable. The family doctor said we might be able to take him out for a stroll today. Zuria, Fremine, we're here! มันเริ่มมีกลิ่นละ Seems like เนื้อเรื่องมันเริ่ม everyone's มีกลิ่น arrived แล้ว now. Not quite. Aren't we missing someone? But Paimon has a guess where he might be. หมายถึงใคร Hey, Dulcie! เนี่ยแอบอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ปะเฮ้ย เอาว่ะ มีโล่ มีหอก วันนี้เอามาติดแล้วเหรอ น่ารักจัด Whoa! Dulcie
Indeed. With his weapons in hand, Thalxi looks more formidable than ever. You've really outdone yourself, Remine. We helped you! Yes, you really had a good eye for materials. Everything you found was high quality. Speaking of which, Zuria just told me that she wants to end the adventure with the coronation ceremony. So, could I also trouble you with finding some materials for the crown? You can just ต้อง keep หาม an งกุฎ eye out ด้ว for ยนะครับ them on our way to the ruins. อ่า I was planning to collect the materials myself, but then I realized you might be able to find some prettier ones than what I could get my hands on. Seems like everything's ready to go. Shall we head out? Please wait a moment. I was just thinking. Since Thalxi has already shown us his brand new appearance, we may already be able to draw a new page in the picture book. What do you think? Ooh, Paimon's excited now! อืม Why don't we use the story we know as a reference? เรื่องที่ Just มี to อยู่ make แล้วเหร the อ atmosphere a bit less grim. So we'll take out the sad parts and replace them with happier stuff? Sounds great to Paimon! All right, I'll give it a try. I'm not very adept at drawing, but I've seen a lot of art during my work. Now, as far as the actual content of the drawing, please tell me what you'd like to see. Let me think. We can draw the weapon. The prince has picked up the Sword of Courage and the Shield of Perseverance, which proves he has crossed the mire of doubt, and now is ready to wage war against the darkness. Okay, I'll add the weapons. Anything else? Paimon wants to give him some friends. Thalxi's got some friends by his side now, so he's no longer fighting alone. Okay, I'll also draw some companions. Anything else? อืมมงกุฎนะ Color. Ah, color, ลง yes! สีใช่ That's ลงสี really important. The road in front of him now will no longer be just grayscale, but bursting with color and hope. ว่า Who จะ would ลง have thought the page could have เดี๋ยว become โอ้โห so ลงอย่างนี้ได้เลย inspiring? เหรอ How wonderful! Splendid ideas, everyone. เอาว่ะ Everyone looks super pumped up. Thalxi most of all. Are you seeing this, my son? Are you feeling inspired by this as well? I'm sure he is, Zuria. And this is still just the first page. That's right! Paimon can't wait to see the picture book when it's all finished. We should finish it as soon as possible and keep up the belief and hope in our hearts. Mm-hmm. I'm starting to look forward to it as well. So let's get the show on the road and head towards the Kingdom of Water Imps. Yay! Thalxi's fantastic adventures begin now! เอาว่ะพาร์ทสองนะครับเราต้องไปสำรวจไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อาณาจักรน่าจะต้องไปสำรวจรูนเลยพวกนั้นใครอยู่ข้างใต้น้ำนี่แหละโอ้ยโอเคไหนดูซิเขาเลือกกันไว้แล้วใช่ไหมว่าจะไปสำรวจตรงไหนความลึกน้ำไม่พอไม่พออีกโอเคพอละโอเคมีฟาสทาวเวลให้เราด้วยไม่เชิงฟาสทาวเวลอะไลนิ่งเลนไม่ใช่อ๋อเก็บข Those อง are ก่อน materials that we can use for the เอามา crown, ทำมงกุฎ right? Let's get some for Fremine. อะไรอ่ะไม่บอกเดี๋ยวว่าเก็บอะไรมาอ๋อนี่ไงก็เป็นเปลือกหอยครับ These นี่มันอะไรอ่ะ Whoa! Is that the entrance to the underwater ruins ahead? โอ้มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอเข้าไปข้างในนะครับไม่ได้เป็นดันเจียนอ่ะ
อืมมีผู้ช่วยด้วยนะครับเราเราทีมดั้งเดิมของเราดีไหมทีมแบบว่าทีมกายภาพไปได้ทุกที่ So these are the underwater ruins that Fremine found. They're pretty amazing, but still not exactly the kind that Paimon was imagining. Oh, yeah, Paimon knows. It's just... Paimon thought we'd actually see a fairy tale world. Like with the water imp's colorful houses and the rainbow bridge. I'm sorry. I was hoping to put up some decorations, but ran out of time to do it by myself. Whoa, someone's already switched into fantasy mode. Seems like the travelers already got the gist of things. You should do your best too, Paimon. Don't underestimate Paimon. Paimon can flip the switch too. Now entering Paimon Fantasy Mode! Ahem. Young adventurers, 'tis Paimon, guardian goddess of this land. State your goals and intentions for visiting this nation. We are the companions of Prince Thalxi, your Divine Highness. We have come to help him reclaim the glory that he has lost. Oh, reclaiming your glory? Thy goddess here has golden glory, silver glory, and bronze glory. Which is it that the prince has lost? Huh? ได้เหรอไพมอน Oh, this is the goddess's test. อันนี้เทพบ่อน้ำของไพมอนฮะ The เออ goddess has concluded. เทพบ่อน้ำพี่ใช้ขวานของเจ้าหรือเปล่าขวานเงินกับขวานทองอันไหนขวานของเจ้า Your hearts. เออ As such, you are worthy of everyone's respect. So please accept the goddess's reward. The goddess will now bestow all 3 types of glory upon you. And as for this prince, the goddess will also bestow upon you the rainbow glory, so your future will always be filled with light. My gratitude to your Divine Highness for such generous blessings. Power is now surging through every part of my body. Me too. ไพมอนเป็น Is เทพี this the divine inspiration of legend? Ahem. Now, adventurers, forge bravely ahead and defeat the monsters that have taken over the kingdom. You will be sure to find that which you seek. Please be careful, brave. คือน้องเขาช่วยอะไรเราได้เนี่ย เดี๋ยวนะเราเล่นเฟอร์มิเนสได้นี่ว่ามาขอหน่อยละกันเฮ้ยอะไรอ่ะ They're called น้องเขาไม่ทำอะไรเลย น้องไม่ช่วยอะไรเลย Heroes of the Deep. อ๋อมันมีเป็นนี่เป็นเอฟเฟกต์ด้านขวาครับGetting you! Those accursed enemies are back again. Your Highness, please show them what you're made of. ผมว่าผมจำได้ว่าเหมือนเคยมีคนแปลภาษาของเทลซี่ออกมาว่าแบบเขาพูดอะไรบ้างเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าต้องแปลซ้ำซ้อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันแปลได้ครับเพราะมันเป็น We're under attack ผม again. ว่ามันมาจากมันเบสมาจากไอตัวรหัส No มอ need ส to อะ fear, my friends. His Highness is so strong now that even a diviniture of the deep would pose no threat to him. Commencing cleanup! Hair! Ha! Frost is coming! Getting gear! Crush! อ่า It's finally over.
So have we defeated the evil monsters and reclaimed the kingdom of water imps? Yes, it should now be time for us to attend Thelxie's coronation ceremony. The only thing is, I didn't expect this to go so smoothly. I thought it would have taken longer for us to reach the heart of the ruins. It was my mistake. I should have told Fremine earlier that we would also need a crown. It's all because the Traveler and Goddess Paimon were too strong! We just eradicated all the monsters in one go! It's okay, Zuria. We can come back again once I've made the crown. Then I must thank all of you again for taking the time, and you too, Thelxie, my child. เนี่ยขีดจุดขีดมันคืออะไรวะ Thelxie's turning out to be a real expert at fighting! ขีดจุดอ้าวไม่มีเหรอ I don't think there's anything that will be able to stop him. He's อ้าว like a true เหมือนจะไม่ prince มีครับ now. มีแต่จุดขีดจุดอะเป็นตัว R นะ Yes, I agree แต่ as ขีดจุด well. ขีดไม่มีครับ ยาวสั้นยาวไม่มีเนาะมีแต่ Let's head ยาว back to สั้น camp for ยาว now. สั้นนะมี I asked the ยาว traveler เดียว to ก็ไม่มี search for some materials on the way ก็ because ไม่ I รู้เหมือนกัน want to make the crown as soon เอ้ย as ยาว possible. เดียวมีใช่ไหมถ้าเป็นยาว We can add an update สั้นยาวอย่างนี้ก็คือ TA อะไรสักอย่างไม่รู้ช่างมันกันละ Now that we've reclaimed the เอ kingdom อ of water ให้สาย it's time for us to แกะปริศนาเขาจัดการไปครับ the picture book. Zuria and Fremine, why don't we draw the new pages first? Paimon really wants to update the picture book. ไหนดูสิ Hey, you didn't have to say it out loud. No problem. I'm happy to oblige. Then in อันนี้เรา that ไปกระจัด case, มอนเตอร์ the มา story ยังไม่ได้ทำมง today กุฎให้ should น้อง go เลย something like this. After overcoming many โอ้ obstacles, ย Prince Thelxie and his brave companions finally arrived at the entrance to the kingdom of water imps. At this time, the little fairy in the group, Paimon, revealed her true goddess form to her companions. Woohoo! The goddess has arrived! She praised the companions for their purity, and to reward them, she bestowed upon them many blessings, and even prayed that the prince would be able to fulfill his goal. Bathed under the goddess's glory, the prince and his companions charged into the bastion of evil, chased away the monsters, and rescued the pretty water imps from their imprisonment. The prince finally managed to reclaim his kingdom. But as for the crown... Oh no, the crown isn't ready yet! No. The crown was within the prince's reach, but the monsters took it with them as they fled. They haven't given up and are sure to return, but the prince is certain to reclaim the crown the next time they fight. The brilliant rainbow shall descend onto the kingdom once more. Oh, and Paimon can almost see it all happening now! Whoa, the pages are beautiful! Zuria is really talented at drawing. Thank you, everyone. We've also completed the second page of the picture book now. Thelxie's journey is one step closer to its end and the promised coronation. My child, you'll also be able to brighten up when that time comes, right? I'm sure he will, Zuria. Who knows? Perhaps the doctor will already have some good news for you when you get back home today. I sure hope so, Your Divine Highness. Oh, Fremine, about the time you'll need for the crown. Please don't worry. One day should be more than enough. Ah, then I must thank you for your hard work. All right, let's rendezvous here in another 2 days' time for our final adventure, okay? And see you in 2 days, my อี lovely ก2 วัน friends. เช่นเดิมครับ Final Adventure จะเป็นอะไรกันนะ แต่ว่าโอ้โห ผมว่ามันต้องแบบ เนื้อเรื่องพาร์ทสุดท้ายมันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าปวดตับอีกแน่เลย Alright, it's about time we start heading off too. You've still got some work to do, right, Fremine? Yeah,
I'll need to go to the city shortly to get some parts for the base of the crown. ทำได้ดีแล้วครับทำได้ดีแล้ว I want to try out a few different designs and choose the one that looks the best. อ๋อเดี๋ยวมันต้องมีมินิเกมไปตีมอนด้วยนี่หว่าใช่ปะ Paimon knew that you didn't often take commissions from others, but Paimon had no idea you'd be so dedicated once you're on the job. Well, about that, it might be because... Because what? It's because I hope... อยากให้ What's the matter? And what's with that look on your face? You're เอาโมบังเยอะ and it looks like you're about to run away and put your helmet on again. Am I turning red? เลิกแย่เขาไว้แล้วล่ะ All right. We won't bother you anymore for today, Fremine. Let's see each other in 2 days' time. เจอกันอีก2 วันครับเจอกันอีก2 วัน Thank you. See you in 2 days. ทำไมต้องแผ่นกล้องมาด้วยอ่ะมันมีอะไรปะเนี่ย I hope that everyone who's found themselves in a dark place would be able to see something beautiful and experience a miracle for themselves. นี่ไงเดี๋ยวทำทีเดียวนะครับ3 อันเนี้ยเดี๋ยวขอเนื้อเรื่องอันสุดท้ายก่อนเลยนี่มงกุฎแห่งปาฏิหาริย์ครับรออีก2 วันก็ขอทำการเร่งเวลาเลยละกันToday's the final day of Felxie's fantastic adventures. Let's go find Fremine at his camp. 2 วันผ่านไปไวมากครับ Fremine, Felxie, we're here. มาแล้ว Hello, Paimon. Hello, traveler. Is the crown ready? Yes, we're just waiting for Zuria now. She hasn't arrived yet. Then let's wait for her a little while. Or actually, maybe we can go find her. It's not too far from here anyway. Didn't she say she just lives on the hill over there? Hey, traveler, Paimon. ใครอ่ะ Oh, and speaking of... อ๋อ Found you two at long last. I'm so glad that you both are all right. มันไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่มีอะไร Why are you here, Mr. Bush? And what could have happened to us? What could have happened? That water imp Felxie, of course. After I gave you that commission the other day, I began to get worried and went asking about the boy that went missing. Oh, that? We've got it all figured out now. The boy you heard about was just Fremine. Even the missing fish was his fault. นี่ไง Don't worry, we'll help you get the fish back as soon ใช่ as we're done with this เรารู้ job. ปัญหาหมดแล้วครับ Oh, sorry about that. I've been diving in the area recently. นักประดาน้ Fremine diving? No, that's not what happened at all. ำ I've ไม่ heard ใช่ a เหรอ completely different account. เอ้ยเดี๋ยวนะ What I was told is that about a month ago, a child tied a bunch of heavy seashells onto his body and walked into this open stretch of water. He never เดี๋ยว came นะ back. อย่าบอกนะว่า What could that be if not that water imp's work? Are เดี๋ยวนะลูกของ you sure? 100% เขาบอกว่า sure. I've confirmed the account with several veteran fishermen I know. เนี่ยเดสทรี The เนี่ย child was only 8 years old. His name was Lescaut Destray. Wait, let's go to Stray? Yeah, that's the name. They say the family took on the name after moving to the city from a place called Stray. Anyway, his mother is a pretty famous art dealer, while his father passed away from an accident many years ago. อืม
Well, naturally, his mother was devastated by the incident and fell terribly ill. It's said that she left the court of Fontaine, and no one knows where she's gone. It can't be, right? Let's go Destre? Zuria Destre? มันไม่ใช่บังเอิญหรอกก็นั่นน่ะลูก ลูกมาดามแหละชัดเจนอะแต่ยังไงวะต้องถามแล้วให้คุยเรื่องแล้ว We've got to go check on something right now. ขอตัวก่อนแล้วกันนะ I see. Well, you go on ahead. I just came to make sure that you're both all right. I'll head back then. Please remember to take care. เอาละไม่ใช่เฟอร์มิเน่จริงด้วยแหละอันนี้มันมินิเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสิไปที่บ้านเลยเหรออยู่เนี่ยเหรอเกิดอะไรขึ้น Excuse us. Is anyone here? Is this Madame Destre's place? Who are you? Hmm? I have a patient here who needs quiet bed rest. ไหน Please leave us be unless you have anything urgent to ทำไมมี report. เสียงผู้ชายด้วยเนี่ยบอกว่าพ่อน้องเขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ This is the residence of Zuria Destri, and I am Jala อ๋อ Khan, เป็นหมอ the family doctor. What did you mean by your question just now? Who else could be my patient? Your patient should be Zuria's son, right? She told us herself that her son had contracted loneliness syndrome. No, you're right. Young Master Lescaut did have that illness once upon a time, but he's... Well, the young master's no longer with us. And now the Madame has เดี๋ยว come down with the same เดี๋ยว illness. Are you her friend? เคยเป็นโรคหิวโซจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้วหมายถึงไม่ใช่ไม่อยู่แบบไม่อยู่ที่บ้านนะครับแบบไม่อยู่แบบนั้นแล้วหรือเปล่าเนี่ยใกล้1 เดือนที่แล้วปะแล้วกลายเป็นว่าแม่ก็เลยแบบเศร้าอย่างเงี้ยหรอแล้วแบบโอ้จริงด้วย เข้าใจแล้วที่คนเขาบอกกันว่าเนื้อเรื่องมันแย่ละเราเรื่องปุ๊บเนี่ยปฏิปต่อกันได้เลยเนี่ย When she had requested time to go out over the past few days, it was so she could spend them with you. So, if I'm understanding this right, the one who's suffering from uncontrollable delusions is the Madame herself? She believes her son is still alive? ชัดเลย That is correct. When the young master disappeared, she was organizing an art exhibit that she had specifically prepared for him. But since she had to leave the house, she was unable to see her son one last time. That might have been the trigger for her regret. Or perhaps the family's fall into loneliness and grief was inevitable as soon as the old master passed away. ชัดเลย First the son, and then the mother. But how could that be? She really looked like she had a handle on everything. Her smile was so lovely, and she even told us to stay optimistic. But you're saying she... Those actions เราจะ are เล่นต่อยังไง proof เลย that ครับ she เนี่ย can no longer differentiate between fantasy and reality. Then all the other things that she told us about her son, were those fake too? No, those were all real. Although they were all things that happened before the young master left อ๋อ us for good. Madame's time has just never moved forward since his ลำ passing. บากเลยครับเหลือตัวคนเดียวแล้วฮะ So after her son left, she created a fantasy world where her son was still with her. She was looking for a way to cure his illness when she ran into us.
She has been in a good mood the past few days, even humming a song when she returned from her stroll. She even began discussing with me the idea of using deliberate guidance to ease the illness. เมื่อวานเหรอ It was all going well เมื่อวานทำไม until last night. She spent a whole night staring at the shell the young master left behind, and the words that he had inscribed onto it. Then she broke down once more. I prescribed some sedatives, and she's currently resting. But then what should we do? How can we help her? There has to be something we can do. Don't panic, Paimon. Even though this is a devastating piece of news, we must all calm down first. What should we do? I need to think. I need to remember the old house of the hearth and the children who lived in it. Those patients and what their doctors said back then. What if... Dr. Jalakon, have you seen a picture book? The Madame should have brought it back with her. Are you thinking about trying the guidance therapy she talked to me about before? It's worth a shot. I'll go get the book. Yes, this is it. เราต้องไป That's right. ต่อให้เสร็จใช่ไหม If what Dr. Jalakon said was true, the past few days have been very Ma. helpful to Zuria, so we should complete this journey. We need to show her that her child has found a happy ending in the world of her dreams. But wouldn't that just make it harder for her to accept reality? One must first face reality before accepting it. The Madame has been crushed by her feelings of grief and can no longer bring herself to face reality. Our first priority would be to get her out of this state. Right. Before today, I had thought she wanted to use Thelxie's fantastic adventures to save her son. เอาไว้ช่วยตัวเองเหรอครับ อย่างเงี้ย I think she might need it อะไร to เขากะ save herself. เนื้อเรื่องแม่งแบบโคตร And if we could complete it, we should be able to give her some โคตร feeling เศร้า of inspiration and closure. Maybe those feelings would be enough to give her some courage to face reality again. ต้อง There's no ต้องไป time ต่อ to แล้วล่ะครับ waste. Let's set off right away. ทำไมมันยังไปเดินหน้าแบบเมื่อกี้อยู่งง โอเค อันนี้เราต้องเข้าไปในโดเมนอีกใช่ไหมนี่เราเทเลพอร์ตไปได้เลยเนาะเราจัดทีมอีกใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันมี2 อันที่เป็นอีเวนต์กับอันที่เป็นเอ้ยอะไรอะไอเทมอะไรไม่รู้ครับ เป็นพวกรูนใช่ไหมงั้นก็ใช้ทีมเดิม ก็นั่งวิเคราะห์มอนเป็นอะไรนะ แล้วก็ทีมเดิมแล้วกัน We're here again. This is the final part of Thelxie's journey. อันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม The most important person is missing. อะไรอ่ะขีดจุดคือตัวอะไรวะ Everyone, ชิบหาย please don't be so down and gloomy. Remember what ขี she ดจุด told มัน us? ไม่มีอะครับ If we were to feel troubled, ขีด the จุดมัน patient ไม่มี would ไม่ใช่อ๋อ become ขีดจุด anxious มี as ตัว K well. นี่หว่าขีดจุดมีตัว N You're right. เมื่อกี้อะไรอ่ะ Everyone N needs to smile. B N เหรออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ It should be our smiles. We have to keep smiling as we ใครแปลไวๆออกก็แปลนะครับลองเลขรหัสมอสดูนะ ไม่รู้ว่าช่วยได้เปล่า Yeah,
I'm sure she will. คือมันเข้ารหัสซ้อนอีกทีหนึ่งผมก็ไม่รู้นะแบบใส่รหัสมอสไปรอบหนึ่งแล้วก็มีรหัสซ้อนเข้าไปอีกทำไมผมขยับไม่ค่อยได้วะโอ้เดี๋ยวโอ้เนี่ยใช้ให้น้องช่วยเราได้Watch out, everyone! They're coming at us again. อ๋อเฟอร์มิเน่มันสแปมสกิลได้เลยนี่หว่าจะได้ใช้นี่รัวๆครับใช้น้ำสกิลทำดาเมจน้ำแข็งได้รัวๆเนี่ยแต่มันต้องกดอันตินะมันต้องกดอันติใช้สกิลได้รัวๆถ้าไม่ได้อยู่ในอันติก็จะรอสักพักหนึ่งก่อน6-7 วิได้หมดแล้วเนี่ยตีหมดปุ๊บก็เรียบร้อยกลายเป็นง่อยเดี๋ยวมันถึกจังวะแป๊บนึงนะไม่ถนัดอันนี้แล้วกันป๊อปอันติเลยทีเดียวเอาให้อยู่โอ้จริงไม่ต้องอันติก็ได้อีกแล้วเหรอI'm sorry. I have to go. I made a promise to my friends and I'm already very late. But, Madame, you're still... Don't try to stop me. Today's the most important day for treating Thelxie. We'll use the guidance method. เราไปมาแล้วดิ Didn't you also say that you think it'd work? I'm not trying to stop you, Madame. It's just... Could you tell me the name of your child? Dr. Jalacan, how can you forget the name of your own patient? His name is Thelxie. He's the prince of the kingdom of water imps. We will go today to reclaim his crown and attend his coronation ceremony. I see. Madame, please rest assured, everything is still on schedule. Your friends have already departed to find... Wait, look. They've already returned. Zuria! We've retrieved the crown! Paimon, everyone, have you really? Yes, but the coronation ceremony still hasn't taken place, because we felt like you should be the one to preside over it. Wonderful, how wonderful! Thelxie, my child, are you hearing this? Everything you lost will now come back to you, and soon, very soon, you will never be lonely again. And the last page of the picture book. It's still waiting for you to illustrate in color. Right, the picture book. But I don't know what I should put on the last page. Don't worry, Thelxie and his friends all know what should go on it. Get ready, Zuria. We'll describe everything for you. Okay. At last, Thelxie and his friends were able to drive off the final invading monsters and achieve a dashing victory. Their success was complete, and the recovered crown resplendent. The water imps, finally returning to their homes, showered the prince with love and applause as he greeted them. They once again แต่มาดามนี่อา offered การ their หนักจริงนะ precious shells to the prince แบบ and reconstructed the โอ้ rainbow bridge of old. คือลืมชื่อลูกชายไปแล้ว As อ่ะ he watched the scene unfold, the prince could not help but be touched by its beauty. Moved by everyone's happiness, the prince stepped onto the rainbow bridge and took a good look at all the friends who had gone on the journey with him. There stood the traveler, Goddess Paimon, Fremine, and... Huh? Where's the last person? The prince looked frantically around, but could not find the person he wanted to see most. At that moment, the person suddenly appeared on the other side of the bridge. She walked towards him with a smile and slowly lifted her veil.
The prince could not hold back his tears. He recognized then that the mysterious person that had been by his side the whole time was none other than his mother. Surya walked across the bridge and placed the crown above the prince's head. She smiled down upon him as she said, "My prince, my king, you shall never, ever need to feel lonely again." That's the end of the story, Zarya. Thank you. Thank you all. I am so sorry, my child. Maman should have spent more time with you. Did you hear the story? You'll never have to feel lonely again. เนี่ยมันแปลว่าอะไรวะแป๊บนึงนะผมหยุดได้ไหมขอนิดนึงแล้วกันนะครับขออนุญาตเลยนะคีย์จุดคีย์เนี่ยมันมีความหมายนะเดี๋ยวผมขอดูนะผมจำรหัสมอสไม่ค่อยได้ทำไมลูกถึงกลายเป็นเพนกวินไม่มันในนี่ไงแม่มันเมาไปแล้วจัดให้หน่อยดิรหัสมอสเนี่ยรหัสมอสต้องให้มอสอ่านอันนี้ตัว K ใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะ KF มันทำไมมันดูไม่มีความหมายวะ KF U อะไรอ่ะ KF U B เฮ้ยมันดูไม่มีความหมายเลยนะเนี่ยหรือมันเข้ารหัสอะไรอีกทีหนึ่งเปล่าวะแม่ข้อกล้ามมึงไม่ได้มาตั้งแต่ต้นใช่ไหมมันเป็นแบบคือเอาในเรื่องกับคร่าวๆสุดๆเลยนะคือมันกับลูกของมาดามอ่ะเขาแบบว่าเหมือนกับเป็นโรคมันเรียกว่าซึมเศร้าได้ไหมวะมันดูเหมือนซึมเศร้ามากกว่าที่แบบว่าแบบเสียพ่อไปใช่ไหมแล้วลูกก็เหมือนกับเพ้ออ่ะแล้วมันมีนิทานเรื่องแบบว่าไอ้เทลซี่เป็นอิมน้ำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็แบบเหมือนกับหลอนอ่ะแล้วก็แบบไปจมน้ำอ่ะจมน้ำตายแม่ก็แบบก็เป็นไปด้วยอีกคนหนึ่งว่าแบบหายไปทั้งสามีทั้งลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเพ้อเหมือนกันแล้วตอนแรกก็คือแบบให้เฟอร์มิเน่ไปสร้างไอตัวตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นหุ่นยนต์ตัวเนี้ยแบบขึ้นมาเพราะว่าอะไรนะจะเหมือนกับเอามาช่วยรักษาลูกอะแต่จริงๆแล้วลูกอะตายไปแล้วนะตอนนั้นอะคือเหมือนกับแบบมันเรียกว่าไงอะเขาไม่รู้มั้งหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละมันดูเหมือนรหัสให้ของไม่ใช่แน่นอนมึงคิดว่ากูใส่ไปแล้วจะได้อะไรเหรอ ไม่ได้แล้วแบบพอคือตอนแรกอะยังจำได้อยู่ว่าลูกชื่ออะไรผมจำชื่อลูกไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายอะพอมันเป็นตอนนี้เหมือนจะผิดเหมือนจะจำไม่ได้แล้วก็เลยแบบมึงต้องไปรู้ตั้งแต่ต้นด้วยคือแม่งแบบมีคนบอกกูว่าเนื้อเรื่องอันนี้แม่งแบบโคตรเศร้าอ่ะแบบว่ากูก็เลยนึกว่ามันก็คงจะไม่เท่าไหร่มั้งที่ผ่านมาก็มีมาเยอะแล้วโอ้อันนี้คือแบบไม่ไหวจริงเนี่ยมันมีอีกตัวเดียวกันปะไม่รู้อะ Mama loves you too. What's happening? Is Zarya talking to Thelxie? ว่าแต่เทลซี่พูดอะไร Quick, put on my diving helmet. There's เฮ้ย a เดี๋ยว transcription แปลงรหัสไปแล้วเหรอ that's compatible เอ้า with เขา Thelxie's กล้า input signals. รหัสบอสมึงไม่ได้ใช้แล้ว You should be able to use it to understand what Thelxie's saying. ไหนจะรู้อะไรไหมไม่เห็นรู้อะไรเลยมันแปลว่าอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไร What เขาใส่มั่วคืออะไรไม่น่าจะมั่วนะคือกูจำได้เหมือนเคยเห็นโพสต์หนึ่งในเฟซที่แบบว่าเอาไอ้คำพวกนี้มาแปลแล้วเหมือนมันเข้ารหัสซ้อนอ่ะมันเป็นรหัสมอสใช่ไหมแล้วมึงก็ถอดออกมาได้คำนี้ถูกปะแล้วเหมือนมันมีข้างในอีกทีนึงว่าแบบมันใช้อะไรสักอย่างอ่ะมันได้คำออกมาแบบเป็นคำจริงๆอ่ะแต่กูไม่รู้เหมือนกันMaman,
Mama loves you too. แล้วเข้าใจกันได้ไงอะ But I love you more, Mamo. What อันนี้เราหลอนไปด้วยเหรอ What? Did you see something? Maman, I'm getting a little sleepy. If it's time for bed, What can you hum a lullaby to me again? Of course, my dearest child. As long as you want to hear it, Mama will always hum for you. Thank you, Maman. Your lullaby has always been my favorite. Now that I've heard it, I can return to my dream and to the kingdom of water imps in peace. My poor darling. Please don't forget. I will always love you. My love is อ๋อ เหมือนเขาบอกมันเป็นไอเนี่ยซี greater ไอ than the entire distance ไอซีซ่า between here ไอรหัสของ and ซี the ซ่า kingdom of water แต่ imps. กูไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เออ I won't forget, Mammon. แต่กูจำไม่ได้ว่ามันไอ้นั่นมันคืออะไร My love for you, -1เหรอ greater than the entire distance between here I love you and the kingdom of water imps. เออ Night, Mammon. ไม่รู้ลองกดมัวๆแล้วมันได้ คืออะไรมึงคือมึงเอาไปใส่ในเน็ตว่าแบบรหัสซีซ่าเหรอ แล้วมึงก็เอาคำนี้ไปใส่เหรอ เออเขากูคือยังไงเขาไม่ได้ใส่มามั่วหรอกเนี่ยทีมงานเนื้อเรื่องเกมนี้คือแบบ Traveler, เขาจัดเต็มตลอดอ่ะ you're here. Fremine, why did you call us in such a hurry? Did you hear something from Zuria? อ๋อลองถอยดูทีละตัว Paimon doesn't want to hear it. คือมันถอยยังไงวะ Don't กู worry. กูไม่รู้อ่ะ It's definitely great news. The Madame came here for a คือ visit ตัวแรก just now with -1 her แล้วตัวที่ doctor. 2 อ่ะ-1 เหมือนกัน ไม่ Color น่าใช่ has ปะ returned to her cheeks, and she sounded full of energy อ๋อ as เป็นภาษา well. ฝรั่งเศส She said ว้าว she'd like to return to the court เฮ้ยแต่ to continue ก็เข้าธีม hosting นะ the เพราะว่า art เมืองนี้มัน exhibit. ฝรั่งเศสนี่ถูก But ปะ this time, she'll work with -1 her ทุกตัว doctor ใช่ไหม to exhibit some picture books เออ อัน related นั้น to กู the รู้ว่า B illness. กลายเป็น A แต่หมายถึงว่าทุก Of ตัวเลยถูกปะ course, ลบลงไป1 Galaxy's fantastic adventures and the guidance therapy will be included in the exhibit as well. She'd like to use her experience กู to นึกว่าเหมือน help แบบพวก others. อินิกมาเลยที่มันแบบมันซ้อนกันอะแบบ ไอ้นี่-1ไอ้ถัดไปลบเพิ่มอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้อะเออ Mhm. Here, เหมือนกับซีซ่าเอ้ยไม่ใช่ซีซ่าไอ้อะไรวะอินิกมาที่มันแบบ the Madame กดตัวหนึ่ง wanted แล้ว you ตัว to อื่นมัน have ก็ it. เปลี่ยนตามอะ If at some point in the future มันไม่ขนาดนั้นเนาะ you were to run into someone with similar troubles, she hopes the book would be of use to you. But this is her son's story, right? Is it really okay to give the book to us? เขาเอาหนังสือไอ้เนื้อเรื่องนั้นมาให้เหรอ She still has the original. อ๋อเป็นตัว It's ก๊อปปี้ extremely important to her. คนเขียนโค้ดตายพอดี Problem. It feels good knowing we've contributed to something important. Paimon definitely didn't expect the fantasy adventure to be so useful. Paimon was a little worried about how everything would turn out. After all, fantasy is just fantasy. Paimon, do you know what the Madame said? She said that at the moment when she placed the crown on ขนาด Thelp's เรายัง head, มองเห็นเลยเมื่อกี้ she ง felt ง like เลย she really ตัวเอง saw something เมื่อกี้แบบ beautiful. สายตาคนเล่นนี่คือแบบหลอนไปด้วยหรือเปล่าวะที่แบบว่าเห็นเป็นเหล็กเห็นเป็นเด็กเลยอะเออ She also said that was when she was finally able to bid farewell to her son. She felt like at that moment she was healed by some mystical power, and she was filled with courage from head to toe. Oh, really? But could that just be another part of her fantasy? Perhaps. But if fantasy is just fantasy, and the fantasy world is not real, then how could it still grant หรือ us หมวก these นาย powers สามารถ that เห็น we can จินตนากร continue คน to ได้อย่างนั้น use เหรอ in the real world? ใช่ไหมเฟอร์มิเน่หมวกที่นายให้เราใส่เมื่อกี้เนี้ย เอ A อ descent of the fairy tale world into the real world.
At that time, the wondrous fairy tale temporarily became reality and influenced real things in our world. That has to be what happened. You saw it too, didn't you? เห็นดิครับ That can't be what happened. เห็นเต็มสองตาเลยเนี่ย แถม No way. ถ่าย Wouldn't it be like a ออกส miracle ตรีม that ด้วยเนี่ย really นั้นน่าจะเห็นกันหมด Yes. มีหลักฐานนะนี่ ผมไม่ได้เพ้อไปคนเดียวแน่นอนนะ I hope that everyone who's มี found ลุงกินน้ำครับ themselves in a ถ้าให้ dark ถูกต้องตามหลักเรา place ต้องเห็น be able to see ลุงกิน something น้ำอีก beautiful ชั้นหนึ่งนะครับข้างบนขึ้นไปด้วยโดยสลับสีนะครับแบบบางๆนะ for themselves. ถ้าไม่เห็นแสดงว่ารายละเอียดไม่ดีครับอันนี้ เก็บรายละเอียดไม่ดีครับโอ้โหแหมมาเล่นกับเราสายวิทยาศาสตร์อย่างนี้มาเดี๋ยวขอทำกิจกรรมนะครับทำอีเวนต์เขาเรียกว่าอะไรนะมินิเกมเลยแล้วกันเนาะมี3 อันนะครับก็คืออันนี้ต่อวงจรมารับสมองประลองปัญญากันดีกว่าอันนี้เราต้องต่อตรงนี้ไปตรงนี้ใช้10 อันเนาะมันขอดูกันนะนี่ปุ๊บแล้วมันหักลงมาได้เลยใช่ไหมมันบังคับต้องผ่านตรงนี้มาแล้วก็อันนี้ก็ได้เลยไม่ใช่หรอเนี่ยเอ้าแค่นี้เองไม่เห็นต้องใช้ครบเลยโอเคอันถัดไปมันบังคับต้องผ่านอันที่เขาบอกใช่ไหมอันนี้มี2 ตัวครับก็คือตัวหนึ่งก็มาทางนี้อีกตัวหนึ่งก็อ้อมไปอีกทางมาชิวๆมีวิธีที่ง่ายกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันถัดไปเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอปะหรือผมพลาดอะไรวะอ๋อมันต้องมาเหยียบให้กันแต่ก็ไม่มีอะไรเนาะมินิเกม easy จัดอันนี้อะไรอ่ะมันกดแล้วมันก็จะเดินมาปัญหาคืออันนี้มันไปไม่ได้ครับเพราะทางมันทับกันใช่ปะเนี่ยถ้างั้นเนี่ยนะแป๊บนึงนะขอลบออกหมดเลยถ้างั้นก็ต้องเป็นตัวเนี้ยเดินมาทางนี้เฮ้ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่อีซี่แล้วเดี๋ยวนะมันต้องไปทางนี้เท่านั้นเนาะเดี๋ยวมันต้องลงข้างล่างเท่านั้นอ๋อเดี๋ยวผิดผมเมาอะไรวะก็คืออันนี้มาเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้1มันต้องมาตรงนี้เนาะไอ้2ต้องไปข้างบนปัญหาคืออันเนี้ยมันต้องผ่านตรงนี้ครับเพราะมันเป็นจุดเอาไว้นั่นเพราะฉะนั้นโอเคดูละปึ๊บแล้วเราก็นี่มันต้องเดินผ่านตรงนี้เพื่อกดสวิตช์ครับแล้วนี่กดสวิตช์ตัวเองสุดยอดแล้วเราก็งงตั้งนานนึกว่า1มันต้องขึ้นข้างบน2ต้องไปข้างขวาก็ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่เหรออันนี้อะไรอ่ะเดินมาเจอกันตรงกลางไอ้ตัวนี้เดินมาก่อนแล้วมากดเพื่อสับสวิตช์แล้วตัวมันเองเนี่ยต้องเดินไปตรงนี้เพื่อสับสวิตช์แล้วตัวนี้เดินมาปุ๊บเข้ามาตรงนี้อันนี้สับสวิตช์ให้แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะสับสวิตช์ให้แล้วมันก็จะเดินไปตรงนี้ได้โอเคเข้าใจไหมครับไม่เข้าใจก็ดูเฉลยครับ เรียบร้อยแหมอันนี้มาปุ๊บเข้ามามันจะกดสับสวิตช์รอบนึงแล้วเดินมาก็จะกดสับสวิตช์อีกรอบนึงแต่ไม่ดิเดี๋ยวนะมันต้องให้นี้เดินมาก่อนปุ๊บกดสับสวิตช์ปุ๊บไอตัวบนอ่ะจะเดินมาได้และนี้จะมาติดก่อนแล้วตัวบนมันจะกดสับสวิตช์ให้เพื่อมาทางนี้ได้มันก็น่าจะถูกแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนะอันนี้มันไปทางนี้แต่ตัวสุดท้ายมันไม่ไปนี่หว่าเอ้ายังไงทีเนี้ยเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนตัวแรกเดินมาต้องเข้า1ได้เลยเพราะไอตัวเนี้ยมันอาจจะต้องวนทำทางก่อนว่ะนี่วนทำทางครับเพื่อให้มันเข้าไปถูกอันวนทำทางอะไรวะ วนให้ตัวเองเสียเวลาเล่นอันนี้เดินเข้ามาปุ๊บกดปุ๊บมันจะสับสวิตช์ทั้ง2 อันจะเดินไปไม่ได้ฉะนั้นแล้ว
ตัวบนเข้ามาปุ๊บกดสวิตช์ปุ๊บเดินเข้ามาได้เลยก็จะผ่านมาได้หมดเลยส่วนตัวที่2เนี่ยอาจจะต้องวนทางอีกสมมติเอาเดี๋ยวตรงกลางไม่มีลืมตรงนี้โอเคอันนี้ใช่ไหมครับเดินมานะปันไหมเนี่ยปึ๊บโอเคได้นี่ก็สับน่าจะพอดีด้วยมั้งถ้ามันใกล้กว่านี้อาจจะไม่ได้ครับไม่แน่ใจส่วนนี้เดินมาเดี๋ยวนะเดินมาถึงตรงนี้เพื่อสับสวิตช์หรอลองดูก่อนนะเดินมาปุ๊บสับสวิตช์ปุ๊บเดินมาทางนี้ไปต่อสับสวิตช์เดินเข้าไม่สับสวิตช์ปุ๊บมันจะไปทางนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะมันถูกเดี๋ยวถ้างั้นถ้าไล่จากข้างบนนะอันนี้มาปุ๊บเดินมาได้เลยนี้ปุ๊บมาสับสวิตช์ปุ๊บเข้าได้แต่ตัวนี้เดินมาต้องมากดสับสวิตช์เพื่อให้อันนี้เข้ามาปุ๊บสับสวิตช์อีกรอบหนึ่งเพราะงั้นไอตัวนี้ต้องถึงก่อนว่ะไอตัวนี้ต้องเดี๋ยวนะไอตัวนี้ต้องทำทางก่อนเอายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับทำทางไม่พอครับอันนี้ต้องไปอีกหน่อยฮะเรียบร้อยจบยังหมดยังเฮ้ยหมดแล้วโอ้โหด่านยากสุดก็มีแค่นี้เองครับชิวๆแหมมาท้าทายวิศวกรอย่างเราได้ยังไงใช่ไหมนี่อันนี้อะไรเราไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บรางวัลครับเก็บก่อนเคลียร์ไปอันนึงแล้วนะครับต่อแผงวงจรนะของเชลซีอันนี้จะไปรวบรวมของปะเราต้องไปทางนี้เนาะผิดทางนี่ว่ามันอยู่ข้างหลังเฮ้ยก็งงนะอันนี้เราต้องมากดหอยสั่งครับเพื่อให้มันส่งเสียงแล้วดูว่ามันจะไปโดนอะไรฮะเราก็ต้องไปหาตรงนั้นเฮ้ยนิดเดียวเองเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ต้องเคลียร์เหรอผมไม่ได้เอาพลังน้องมาด้วยดิใช่ปะมันน่าจะต้องเคลียร์ปะนี่ไงเหมือนปลามันเก็บของไว้อยู่อันนี้โคตรหินเราต้องนู้นหิวให้ซะด้วยค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรโอเคไม่ได้นะนี่อะไรวะไม่มีคนละผิดทางมีทางต้องไปนู้นมันหลอกด้วยเอ้ยแล้วนี้ทำไงเดี๋ยวนะต้องใช้พลังนั้นดิยืมพลังหน่อยครับต้องเคลียร์ใช่ไหมพ่นหมึกมาสุดท้ายโอเคแล้วก็ตรงไหนอีกนะอันนี้โอเคอุ้ยเดี๋ยวต้องเกือบลงไปนู่นแล้วไอ้อะไรนะป้อมปราการเป็นไอ้พวกป้อมปราการอะไรเอาจริงนะโดดลงสูงขนาดเนี้ยถึงแม้ว่าจะโดนน้ำถ้าลงท่าไม่ดีนี่คือเจ็บเหมือนกันนะพิการได้นะครับสูงจัดเลยนะไม่ใช่แค่เจ็บน่าจะพิการได้เลยครับเก็บพวกนี้ผมเฮ้ยเดี๋ยวนะพวกนี้ดรอปของด้วยเหรอดีจัง
แพทหน้ามีเปิดกระชานะครับแต่น่าจะเปิดไม่เยอะครับเรากักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอของหน่อยน้องดรอปของให้หน่อยนะคือผมเป็นอะไรที่ปวดใจมากว่ะต้องมาฟาร์มของอัพจากน้องพวกเนี้ย ปวดใจจะจัดเพราะว่าน้องน่ารักอะเนาะเราไม่อยากทำร้ายน้องเขาแล้วมันตรงไหนวะไอหอยสังเมื่อกี้มันชี้ไปทางไหนบ้างเนี่ยโอ้ถ้ามันวงมันไกลจังอะฝั่งนู้นด้วยเหรออ๋อมาเดี๋ยวตัวนี้มันถึกหน่อยต้องหลายรอบต่อเป้ามาโอ้โหชิ้นเล็ก2 ชิ้นยังดีกว่าชิ้นเดียวแล้ววะโอเคครบละเหลือแค่ด่านเดียวครับนี่เลยตรงนี้ได้เนาะโอเคโลกนี้แรงโน้มถ่วงน้อยเปล่าก็อาจจะนะเอ้าไปเก็บพลังใครเข้ามาวะเนี่ยขอนี้นั่นขนาดตกมาจากสูงก็ตายได้นะแต่แบบมันน่าจะเรียกว่าไงดาเมจน่าจะน้อยกว่าความเป็นจริงอะ โลกนี้จีน้อยไพมอนบินได้เกี่ยวไหมเกี่ยวโคตรมั่วเลยนี่ขอหน่อยแล้วกันโทษทีนะมันจำเป็นอะมันจำเป็นเราก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกถ้าเกมมันไม่บังคับให้เราต้องมานั่งหาทรัพยากรเหล่านี้เพื่อไปอัพตัวละครนะเราก็ไม่อยากทำแบบนี้เลยจริงๆนะโอ้ยอันนู้นต้องใช้นี่หว่ามาอีกมาปั๊บเรียบร้อยคือเซียนครับเมื่อกี้อะไรอ่ะนู่นตัวนู้นแต่อันนี้ไม่พอได้อยู่เนาะเฮ้ยกลายเป็นนี้แล้วเหรอปักอุงตรงไหนกะเรายังขาดอีกถุงนึงนะครับนู่นเหรอดูสิครบแล้วพอกลับไปโซนสปาเราได้ไม่ได้แค่เมืองนี้ลองละได้แค่เขตตรงเนี้ยเหมือนเป็นน้ำพิเศษ เดี๋ยวไปลงตีมอนกันแล้วเดี๋ยววันนี้น่าจะลงไลฟ์แล้วมันเหมือนเป็นโซนพิเศษอะแบบว่าพลังในการว่ายน้ำเราใช้ได้เฉพาะกับเมืองนี้เท่านั้นมาศัตรูจอมชั่วร้ายคูณ4มอนสเตอร์เป็นพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถรวบได้นะครับเราจะใช้วิธีการรวบเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดก็น่าจะตีชิวๆมั้งมาเทลซี่เพื่อเราหน่อยนะ Time for takeoff. Let's get it on. Born of ice and frost. Glaze over. ก็ถึกอยู่ No touching. ก็ถึกอยู่แต่ดีที่มันเกิดที่เดิมมันเกิดที่เดียวกันนี่แหละสิ่งที่ดีถ้ามันไปแยกเกิดนี่คือลำบากละนะเอาเลย Dance with me. Born I'll of lay. ice and frost. The show's only just begun. ยังไงดีวะเนี่ย Fire hazard. Care for a dance. จริงใช้รวบได้เลยนะเพราะว่ามันเกิดตรงนี้ตลอดแล้วสังเกตดู Or Rex Lapis. No touching. Access denied. แล้วก็ขออันตีเลยละกัน
ใช้ไฟในน้ำแข็งนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดอันติเต็มอย่างไวอันติเต็มอีกแล้วอันติเต็มก็ใช้ไปครับ All hail, ใช้ไปครับ born of ice and frost. Access denied. Dance with me. ไม่เต้นด้วยหรอกแหมเต้นอะไร Let's play. Buckle up. เต้นบ่อยเดี๋ยวขาเปรี้ย The fuse is lit. ถึกจังวะ Here comes the fireworks. For Rex Lapis, อืม born of ice and frost. Access denied. Yahoo! Think แล้ว you ก็ can ยิง get ไป away? ชิวๆเลย ไม่ได้ใช้น้องเพนกวินช่วยเลยนี่หว่าลืม For a light show. ลืม A festive reprise. เว้ย Blaze over. No touching. Dance with me. คะแนนพอไหมเนี่ย 8,000 จำได้ว่ารางวัลมัน 4,000 ไม่ใช่เหรอ 8,000 จะไม่พอได้ไงวะ 9,000 โอ้โหมัน 6,000 ครับ โอเค ไม่มีระดับบอกด้วยนะ ว่าแบบว่า ระดับนี้ได้เหรียญทองเหรียญเงินอะไรพวกเนี้ย ไม่เป็นไรดีแล้ว อันนี้เป็นแก๊งรูนนะครับ ซึ่งผมว่าเน้นทำดาเมจแบบว่าตัวเดียวแบบต่อเนื่องดีกว่า มันก็มีแต่ทีมเดิมๆเนาะ There is no escape. Feel this ancient power. Beg for mercy. ยังไม่กดอันติครับแต่รอตัวที่ใหญ่กว่านี้ก่อน Shudder. ตัวนี้มันกระจอกไป Crush. ใช้น้องเทลซี่ให้มันคุ้มๆด้วย Rack and ruin. อันนี้ยังเล็กไปอยู่ครับ Shine down. Burst forth. คนดูบอกแล้วเมื่อไหร่มันจะตัวใหญ่อะแบบไหนคือใหญ่ Shudder. เดี๋ยวมันมีเนี่ยเนี่ยใหญ่แล้วอะเราใช้ตัวนี้กับรอบหนึ่งอะ I condemn you. โอ้นี่ขนาดตัวใหญ่นะไม่ต้องกดอันติก็ได้เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย Live. อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน Out of my way. Witness my great undertaking. Beg for mercy. อืมดาเมจดีดาเมจเหลือหลาย Vengeance will be mine. Eye for an eye. เดี๋ยวตีตัวนี้ดิให้มันมีติดสถานะบ้าง More speed. Burst forth. Feel this ancient power. อืม There is no escape. This way. I need terrified. ขอหน่อยแล้วกันเอาเดี๋ยว Inazuma shines ติดขึ้น Shine down. Witness my great undertaking. เป็นไง Freeze to the เอา core. นี้ตัวไม่ใหญ่นี่หว่ามันสลับ Rack กับ and มา ruin. โอ้เซ็งเลยไม่เป็นไร Crush. เฮ้ยมันก็มีตัวใหญ่มาเหมือนกัน Feel this ancient power. There is no escape. ไม่น่าทันแฮะพวกนี้มันถึกก็ได้11,000ไม่9,948ไม่ถึง10,000อันนี้มอนเป็นรวบได้ครับถ้ารวบได้ใช้ทีมรวบเอาฮะง่ายอย่าลืมกดใช้บัฟน้องเป็นกวินเราแล้วกันครับเทลซี่เนี่ยเพราะว่าแต่ว่าเราจะได้นี่มาด้วยใช่ไหม Time for takeoff. ได้น้องมาเป็นของตกแต่งในการน้ำชาใช่ปะแต่จะพูดการน้ำชาผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเลยนะ Born of ice and frost. สมัยก่อนนี่คือแบบว่าอะไรนะ Gloves off. ตั้งใจเล่นโหมดนั้นมากแบบให้มีนู่นมีนี่มีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อุตสาห์สร้างนู่นสร้างนี่ออกมาเยอะแยะ ปัจจุบันเหรอครับอ๋อ Think you can get ไม่ค่อยได้ away? เข้าไปแล้วครับ For Rex Lapis. มันแบบ No touching. เหมือนแพชชั่นในการเล่นอะไรแบบนั้นมันลดลงไปมากเลยครับพอช่วงเวลาที่ผ่านไปในชีวิตของผมเนี่ย Close the ship down. คือไม่แน่นะคนอื่นก็อาจจะยังมีแพชชั่นในการทำอะไรพวกนั้นอยู่แต่ผมไม่มีแล้วไง Time
Time for takeoff. มันหมดไปละ This is long overdue. Dead meat. เป็นเรื่องของภาระในชีวิตด้วยแหละมั้งอันนี้คือตีโดนไหมเนี่ยโดนอะไรมั้งแรงไปคอมโบที่ดีนะนี่ Here we go. Think you can get away? We're way behind. No touching. เดี๋ยวขอให้ตายก่อนนะปะโอเคเราแก๊งใหม่มาเราค่อยนี่กับนี่ แล้วก็นี่ Time for takeoff. เฮ้ยโอ้ตำแหน่งไม่ค่อยดีไม่เป็นไร Access denied. Born of icy frost. ใช้บัฟอีก Gloves off. ยัด Stretch your wings and raise a storm. No touching. อ้าวเดี๋ยว Access denied. Where do you... All hail. ไม่ทันนะครับ Think you can get away? ไม่ทันแล้ว 9,500 มาอีก2ด่านอันนี้มีรูเบลเล่นขอหน่อยละกันแล้วก็นี่เลยขอเล่นกับสายฟ้าด้วยแล้วก็อะไรดีวะไฟไหมไฟสายฟ้าได้อยู่มั้งมายังไงสิเซตอัพก่อนเลย Another test subject. Bow your head. ดับเพลิง Another. Let the mighty be humble. นี่ขนาดผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยกระเมดโคตรล้นอ่ะ Time to shine. You're dead meat. ไฟกับน้ำก็ได้อยู่ Let's get it on. Illusion shattered. Silence. The tides beckon. Shower me with praise. Let the world Insolent. Settle down. โคตรแรง Be sanctified. You asked for it. เมื่อไหร่ฟูดีนะจะกลับมา กลับมาไหนอ่ะ strike a pose. Silence. แพนเนอร์ทำไมอ่ะ Be humble. มึงเล่นเหรอ ไม่ใช่ว่ามึงเลิกเล่นไปแล้วเหรอ Absurd. There is no escape. You ain't messing around. Buckle up. Ha. You're dead meat. Shower me with praise. Time to shine. ถ้าให้พูดก็อีกนานเลยนะ เพราะว่า Now you shall เพิ่งมาไปอ่ะ ถ้ากลับมาจะเติม อย่างนั้นเลยเหรอ Settle down. เอางั้นเลยเหรอเขากะ Beckon. โอ้ย เฮ้ย ได้100,000ไม่100,000แล้ว10,000เมาอะไรวะ เยอะสุดแล้วนะนิวเวเลตนี่คือแบบโคตรเก่ง ไม่คือมึงได้ตัวมา มึงก็ต้องมานั่งเล่นเนื้อเรื่องมานั่งเล่นอะไรก่อนนะมันต้องหาของอัพตัวละครอะไรหรือมึงจะเอาแค่ตัวเลย ไม่สนใจเลยอย่างอื่นเลย ช่างมันอะไรเงี้ยหรอสะสมอย่างเดียว ถ้าเอางั้นกูก็ไม่ว่าอะไรอ่ะกูว่าอะไรมึงไม่ได้อยู่แล้วตังของมึงนี่ เอาแค่ตัวด้วย ไว้เดี๋ยวบอกแล้วกันเพราะกูก็เล่นอยู่เรื่อยๆก็รู้ข่าวสารอยู่เรื่อยๆว่าแบบ Let's get it on. อะไรมันจะรีรันตู้อะไรจะมาใหม่เอ้ยอะไรเนี่ย Time for takeoff. เอาแล้วมันมายิงโอ้โหเวนตี้เอ้ย Touching. ไม่รู้งานเลย Access denied. โอ้ดูดิจบเลยนะอันนี้คือคอมโบหายแล้วนะ Yahoo! เวนตี้ยิงผิดฝั่งเนี่ยคอมโบหายละ You can get ต้องมา away. ใหม่เลย You asked for it.
Glaze over. Born of ice and frost. Access denied. Time for takeoff. อ่ะนี่ก็ได้อยู่ไม่แย่ Time for a light show. What the ship do? Let's play. Look alive. For Rex Lapis. Next on the agenda. Born of ice and frost. Fire hazard. อาวุธได้ป่ะอาวุธก็เท่นะอาวุธ กูเป็นนักขายของแล้วBuckle up. คิดอะไรไม่ออกขายของแม่งเลย Long overdue. Dead mate. Fuse is lit. Uplifted retreat. Time for takeoff. Blaze over. Access denied. No touching. Let's get it on. Gloves off. Born of ice and frost. โอเคอุ้ยเยอะกว่าเมื่อกี้อีกอันนี้19,000 มอนมันง่ายครับอันนี้โอเคก็ครบแล้วนะครับสำหรับมินิเกมของอีเวนต์นี้นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็เป็นอะไรที่เขาชอบเอาเนื้อเรื่องแบบนี้ดีเนาะเนี่ยแค่เนื้อเรื่องที่แบบว่าไม่ต้องมีตัวละครหลักไม่ต้องมีตัวละครหลักตายคนเขาก็จะร้องไห้กันแล้วเป็นมานานแล้วด้วยนะนานระดับหนึ่งแล้วอะตั้งแต่แพทพวกอินาซุมะเลยพวกนั้นเลยโอ้โหเกินอันนี้เราเก็บอันนี้ครบแล้วน่าจะแลกนี่ไงเนี่ยอ๋อแลกเฟอร์อันนี้แลกเฟอร์มิเนตนี่อันนี้นี่แลกน้องเอาไปตกแต่งในการน้ำชาได้นะครับใครที่อยากได้เทลซี่ไปอยู่ในดินแดนของเรามาดูซิมีอะไรอ๋อเควสเควสเบทพาร์ทรับก็50เลยอะดิอย่างเงี้ยนี่เอาอะไรเดียวผมไม่ได้ใช้แล้วอะของซูเมรุอะก็กดรับไปแล้วกันเนาะ ได้อะไรมาครับเนี่ยอ๋อผมยังไม่เคยมีเฟอร์มิเน่เลยเหรอโอ้ต้องอัพให้หน่อยแหละที่ผมกดไปเลยก็ได้นะเนี่ยไอติ่ง100 กว่าเนี่ยคือแบบดูใบอัพผมดิ2,000อันนี้คือแอบหลับใช่ไหมโอ้โหแล้วใช้ไอ้นี่อีกแล้วกูต้องไปล่าน้องๆในทะเลอีกละโอ้ไม่น้องบอกเองอีกแล้วเหรอจะละลานมากโอ้โหแล้วใช่นี้อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกก็อันนี้ไอ้บอสนี้เดี๋ยวไปตีได้แต่เนี้ยเฮ้ยไม่ได้จะกดอัพเลยมือมันลั่นนะดิไม่เป็นไรจะไปฟาร์มใหม่ก็ได้ผมต้องอัพให้70ครับเพื่อตั๋วกาชาเอาไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันตั๋วกาชามันตั๋วตู้ถาวรด้วยนะโอเคน่าจะไม่มีอะไรอ๋อลืมแหมเกือบลืมนี่ไอ้คราวที่แล้วครับที่เราไปทำเควสนะซีซันคราวจนจบใช่ไหมแล้วเราก็ไปหาน้องเมลูซีนคนหนึ่งที่แบบไปเจอเซเมอร์มาตั้งแต่ต้นน่ะผมไปเจอมาว่าตอนนั้นที่น้องเขาบอกเขาจะวาดรูปไว้ให้อ่ะเขาทิ้งไว้ให้จริงๆแล้วตอนนั้นเหมือนผมลืมเก็บมีมันเก็บได้เดี๋ยวน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเอาไปแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ครับคือวันนั้นอ่ะผมมาเดินหามอนตีเว้ยเพื่อเอาของไปอัพผมก็เลยมาเจอนี่เห็นปะเนี่ยโอ้ดูดิวาดคนน่ารักอ่ะมีไพมอนขี่เซเมอร์ มีนักเดินทางอันนี้ถ้าใครเลือกตัวละครผู้หญิงก็น่าจะเป็นตัวผู้หญิงเลยนะครับคือดีอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วน้องผมเพิ่งเห็นว่าน้องจับผมเลยเหรอ ดึงผม อีกข้างนึงถือผู้กันนะครับเซเมอร์นี่ก็มีสีม่วงสีอะไรด้วยไม่รู้เหมือนโดนทาสีวะเนี่ยถือว่าสวยดีนะครับสวยดีน่ารักดีเก็บเลยนี่เห็นป่ะเป็นภาพเอาไว้ในนี่ได้achievement ด้วยเป็นไงความทรงจำดีๆถ้าใครที่มีมีแค่เพื่อนผมแหละ ถ้าไปเยี่ยมชมการน้ำชานี่คือเหมือนเดิมมาตั้งแต่ไอแพทแรกๆที่ออกที่การน้ำชาออกอะแต่แพทแรกสุดคงไม่เหมือนเพราะว่าอันนั้นเราแบบเพิ่งก่อร่างทั้งตัวใช่ไหมแต่ผ่านไปสักแบบ3-4 เดือนอะมันจะคงตัวแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเพิ่มมาเลย โอเคเดี๋ยวนะเรามีอะไรอีกไหมวะไม่มีแล้วครับเดี๋ยววันศุกร์นี้มาเก็บอะไรนะไฮโดรคูลัสแล้วก็น่าจะมาพรีวิวแพทด้วยคิดว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยอาจจะเป็นครั้งแรกในรอบไม่รู้ว่าเท่าไหร่เลยที่ไม่ได้พรีวิวแพทนะครับมันอาจจะมีไงมันอาจจะมีงานราชงานหลวงอะไรเงี้ยสุกเย็นอะตอบไม่ได้ทุ่ม 1เหมือนเดิมมั้งถ้าเขาไม่เลื่อนซึ่งคิดว่าไม่เลื่อนแล้วก็ไม่น่าจะมีสเกดูอื่นนะครับก็น่าจะเป็นวันศุกร์ตอน1 ทุ่มเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูเช็คก่อนคือตู้กาชามันจะเหลือ14 วันพิวแพทจะมาประมาณ10 วันก่อนตู้กาชาหมดใช่2 อาทิตย์ประมาณนั้นน่าจะวันศุกร์นี้แหละเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะแล้วก็ถึงไม่มีอะไรไงเดี๋ยววันเสาร์มาไลฟ์โดกระปองเหมือนเดิมก็อาจจะยังไม่จบนะครับอาจจะมีต่อยสักพาร์ท2 พาร์ทแต่ก็นั่นแหละแล้วก็เผื่อเคียงมันชวนเล่นไอ้เลเทลคอมพานีอะไรก็ว่ากันไปวันเสาร์ทำไมเสาร์กี่โมงโดกระปองเหรอโดกระปองน่าจะ1 ทุ่มมั้งประมาณ1 ทุ่มแล้วก็ไม่รู้จะยาวขนาดไหนถ้ายาวก็เหมือนเสาร์ที่ผ่านมากี่ชั่วโมงก็ไม่รู้อะทุ่มกว่าไปจะถึงเกือบตี 1อะแม่งเกือบ6 ชั่วโมงไอ้บ้าเลยเกมมันเพลินโดกระปองอะเล่นมาแล้วแบบติดพลันแต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเจอกันแน่นอนไลฟ์ซอพีนะไม่พลาดแล้วจะหาวันมาเล่นจนแบบจะให้จบภายในเดือนนี้ให้ได้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นโซไลท์ที่แบบผมไม่เคยแตะโซไลท์แนวแพรี่มาก่อนนะปกติจะแบบเกมที่แบบว่าหลบใช่ไหมเน้นหลบอ่ะอันนี้มันแพรี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ